بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo jalla sha'nuhu o wi: "ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين." Allah ceniiɗo o haaltanino har aayaaje caaliiɗe ton heeferɓe on: "ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون." Nyande ɓe nastinte yiite, ɓe mette yangada duumaago nder yiite. E bo kanjum latti ko mbarjeteeɗon, ngam on mbarjataake sey ko lattinoɗon on ɗonno paggito. Kaltiɗiɗo, Allah ceniiɗo wi: "ويستنبئونك." Ɓe ƴamete: "أحق هو؟" Ko mbiiɗa ɗum, ɗum goonga? Ɓe ƴaman ɗum ƴamɗe istihza, ƴamɗe ɗe ŋaancugo. Na ƴamɗe haa ɗum jakkikina ko hakiika man ɓe njaɓa ka. Ɓe ƴamete jooni ko kaltiɗi mbi'ata ɗi ɗum goonga bo, yani ɓe ŋaancan. Allah ceniiɗo wi: "قل إي وربي." Ɗum goonga. Ii ɗo ɗum jawaabu, bana na'am. Amma sey ɗum wara ɓaawo, ko warata ɓaawo maajum ka sey latto hunayeere. إي والله لأفعلن كذا. إي وربي لأفعلن كذا. To, wi'ata ii non bila qasamu ɓaawo muuɗum. E dammitinta iiwa, iiwa. Yani iiwa, ii wallahi. To, قل إي وربي. Wi ɓe na'am, ɗum waɗan. وربي, mi hunori jawmam ɗum waɗan. إنه لحق, ɗum goonga. Hunayeere, be bo jumla ismiya, إنه لحق. Jumla man bo inna on jawaabu muuɗum be laamu لحق. Ta'kidaji non ɗi non ɗin ɗi. Dow ni ko mbiimi on ɗo ɗum waɗan. وما أنتم بمعجزين. On ngona on daɗooɓe. On ngona on tampinooɓe. Allah ceniiɗo daɗon ɗum. To o muuyi nangugo on, yangita on. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به. Wondo woodanino kala nasku toonyiingu, toonyoriingu her ɗo be her ngeendam ɗo be kufru, walla be gedde. Wondo nasku man maranno kala ko woni her lesdi fuu, hawtane ɗum, ɗum maral muuɗum har ƴummungal man ɗo. لافتدت به, nasku man sootortono ɗum. To hokkanno ɗum hisa har ko yi'ata har darngal man ɗo. Hokkanno mooɓgal ko woni e dunya man ɗum marna ɗum mo ɗo, hokka ɗum ngam o hisa. Ma ɗum hawtantaake mo, e ɗum hawtananooma mo bo ɗum nafataa mo. وأسروا الندامة. Allah ceniiɗo wi ɓe cuuɗi mimsa. Ɓen lattiiɓe ni huuɓe kuuɗe kalluɗe. Ɓe ngiinaama bo nyande darngal maajum batteeji man har geece maɓɓe. Allah ceniiɗo wi ɓe cuuɗan mimsa. Imam Shawkani wi foti latti ɗaɗol ɗon lutti. Deydey ɗaɗol gonannoongol har dunya go, har wirnugo huunde, ngam taata yimɓe cagoro goɗɗo. Kanu ɗaɗel man ɗon lutti e maɓɓe haa darorde man. Ɓe kaɓana suuɗgo mimsa man, لما رأوا العذاب, wakkati ɓe ngi'i yangada. وقضي بينهم بالقسط. Hiite hakkunde maɓɓe be adilaaku. Ani suuɗgo mimsa man suuɗataaka. O mimsa kana goɗɗo to suuɗna lutta ɗon tedduɗo kadi walaa ko waɗi ɗum. Amma to yangada wari kam, na walaa bote mimsaago man, na o mimsi o mimsaaki fuu na yi'aama mo kadi. وهم لا يظلمون. Allah ceniiɗo wi ɓe toonyataake be ɓesdaneego kalluɗe. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. Nane, Allah ceniiɗo woodani mo kanko mari ko woni her samanji be lesdi fuu. ألا إن وعد الله حق. Nane, annde iina Allah ceniiɗo ɗum goonga. Ko iini waɗan ɗum waɗan. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Ɗuuɗal yimɓe anndaa. Anndaa mawnuki laamu Allah ceniiɗo, kanko wiyete marɗo samanji be lesdi. Anndaa iinaaji maako bo ɗum iinaaji tabitiɗi ɗi mbaɗan fakat. هو يحيي ويميت. Kanko yeeɗinta. Kanko hokkata yonki. ويميت, kanko maaynata bo itta yonki her huunde marnoonde yonki man. وإليه ترجعون. Her maako bo co'iteteeɗon, loreteeɗon, o hiito on. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. E onon yimɓe, Waazu warani on diga Jawmu on. Nasiha warani on diga Jawmu on. Kollanɗo on ɗum woni khayru, nasiha kollanɗo on, waazu bi'anɗo on ɗum woni khayru mooɗon. Ɗum bo ɗum sharru har mooɗon. Wa shifa'un lima fi sudur. Warani on bo nyawndugo ko woni her biɓɓe. Ɗum sekooji, ɗum nooneeji ko ɓiɓɓe man caawata, muskilaaji yimɓe fuu ƴiwde muuɗum kanko biɓɓe man ɗen jogi. To biɓɓe ɗe ɗo lattake ni nyawndiigu ngu Allah Ceniiɗo jippini wi'ete Qur'aanire nde ɗo ɗon huuwi her biɓɓe man kam, ɗuuɗɗum nder ko biɓɓeeji man cinkata, ɓerɗeeji man cinkata man ɗum wirnoto. Amma nyawndiigu man ngu hokkaama yimɓe wasiilaaji tokkaago, wasiilaaji lattiiɗi nyawndiigu man ngu huuwa haa ɓerɗe man bo. Wasiilaaji tokkaago wasiilaaji man ɗi latti tampuɗi haa yimɓe. Amma Allah Ceniiɗo ka limti ɗum nder moƴƴe muuɗum. Waazu warani on, nyawndiigu bo warani on, nyawndugo ko woni nder biɓɓe mooɗon warani on diga Jawmu on. Wa hudan wa rahma lil mu'minin. Non kaanda bo kollanka on laawol, non enɗam bo her muumini'en. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Qul, wi ɓe, wi yimɓe, bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Be moƴƴere Allah Ceniiɗo e enɗam muuɗum. Fa bi dhalika falyafrahu, yo ɓe tinoro, ceyoro be ɗiɗo man. Moƴƴere Allah Ceniiɗo jippini dow yimɓe diina muuɗum, kollanka yimɓe laawol. Hinnaye Allah Ceniiɗo mo Allah Ceniiɗo foondi yimɓe, hokki ɓe iimaanu. Ko jippi latti ɗum moƴƴere e ko hinnora latti ɗum bo ɗum jaɓgo moƴƴere man nuɗɗina. Ɗiɗi ɗiɗo man ɗo kanji latti yimɓe latti moƴƴere nde. Heɓgo ni dow muuɗum waɗani ɗum nulal. Heɓgo bo goɗɗo foondaama nulal man, goɗɗo nuɗɗini ngal, jaɓi ngal. Ɗiɗo latti mawɗi har ɓii Aadama. Kanji o wi Allah Ceniiɗo wi yo ɓe ceyoro ɗi. Wa khayrun mimma yajma'un. Kanjum man ɗum ɓuran diini ko ɓe mooɓata, ɗum woni jawle. Kanjum man ɗum ɓuran mimma yajma'una, diini ko ɓe mooɓata, ɗum woni jawle. Seydina Umar radiyallahu an jooɗi be suka maako wi'ete mawla maako, foti mawla maako bi'eteeɗo Yarfa. Ngaddoyi geelooɗi, dabbaaji, dammooji diga lesdi Irak. Wonan ndaalaaguuji ɗuuɗɗi. Nde mawla maako, dinaaɗo maako, jeyaaɗo maako o yi'i ɗum, wi: "Haza fadlullahi wa rahmatuh." Moƴƴere Allah Ceniiɗo ɗum, hinnaye Allah Ceniiɗo. Seydina Umar wi mo: "La, a fewi. To kanjum kam, na kanjum Allah nufi kam. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu kam, na kanjum latti, na geelooɗi be na'i kam." Yo, kam moƴƴere Allah kam, ko Allah jippini dow yimɓe ɗum woni diina. Hinnaye Allah Ceniiɗo bo, ko Allah foondi yimɓe, wi'ata jaɓgo diina man, nuɗɗina ka man ɗo, kanjum latti moƴƴere Allah Ceniiɗo be hinnaye muuɗum. Ɗum ɓuran, Allah Ceniiɗo wi, ko yimɓe kawtata ɗum woni jawle. Amma kadi ɗum noddugo yimɓe her accugo faggitaago jawdi man na, ɗum wiigo yimɓe jawdi man kam ta yimɓe paggito ɗum, yimɓe ka kuuwa kuuɗe mbooɗeengaaje ɗe, ɗen non na, kanjum latti tarbiya ka Silaama man yiɗi ɗisgo haa hakkilooji yimɓe. La, wona kanjum. Ɗi ko o windi her les maajum. O wi Islam la yuhaqqiru a'rada dunya li yahjuraha nnas. Silaama yawnata peƴƴanooji duniya ni, jawle ɗe. Silaama yawnata ɗe ngam yimɓe ta'o ɗe, ta'o acca ɗaɓɓitirgo. Yani to woodi ko Silaama wolwi dow jawle man, latti ɗum famɗitingo qiima maaje man ɗo, na ngam julɓe taƴo ɗe acca ɗaɓɓitirgo ɗe. Amma woodi tarbiya Silaama yiɗi haa waɗa har be maajum. To hadaf man kam, wa innama yazinuha bi mizaniha. Ko Silaama yiɗi kam, huunde fuu ete be etergal muuɗum. Jawdi man ndi woodi etergal, woodi poids ndi marata. Poids man ka ndi haɗa deydey ɗon. Ta ndi ƴetto ɗon ndi yaha haa awzanji, poidsji goɗɗi. To, liyatamatta'a biha nnas. Kam jawdi man ɗo ngam ɓe mbeltinoro ndi. Amma ɓe mbeltinoro ndi bo wa hum ahrar min tamallukihim hadhihi al amwal. Ɓe mbeltinoro ndi amma ɓe rimɓe bo. Jawdi man ndi ɓe rimɓe her maari. Kamɓe mari ndi. Na kayri mari ɓe. Ɓe ɗon mbaɗa tamattu, ɓe mooɓtan ndi, ɓe kuutinira be maari, amma lakin ɓe rimɓe bo har maari, ndi maray ɓe kam. Bal humu alladhina yamlikunaha, kamɓe mari jawdi man. Nden kam to ɓe rimɓe her jawdi man, ndi waɗay ɓe ɓe jaggiiɓe, ɓe jeyaaɓe maari kam. Nden kam fayaktasibunaha min majalil halal. Haa ɓe ɗaɓɓititta ndi man ɗo, ɓe ɗaɓɓita ndi haa nokkuuje halal. Yiɗgo ndi man, ndi waɗi ɓe ɗum jeyaaɓe man ɗo, waɗata ɓe ɓe njaha ɓe ɗaɓɓita jawdi man haa nokkuuje haram. To kam ɓe rimɓe her maajum, jawdi man jagginta ɓe, huuna ɓe, ɓe njaha ndilla, ɓe njaha ɓe mbaɗa faggudu haa nokkuuje ɗe. Wa yunfiqunaha fi majalatil bir. To ɓe keɓi ndi, ɓe mooɓti ndi bo, ɓe nafra ndi haa nokkuuje laatiiɗe woodi e muuɗum mbooɗeenga. Fala yahmiluhum hubbuha ala an yaktasibuha kayfa mattafaq. Wala tutghihim hadhihi al amwal fa yasrifunaha kayfa mattafaq. Yiɗgo ndi waɗata ɓe ɓe immo ɓe ɗaɓɓita ndi yaake no fototiri fuu, ko wari fuu, ko nasti junngo fuu ɗum halal, ko nasti junngo fuu ɗum halal, mba'ata non. Jawdi man jagginta ɓe haa non. Nden ɓe mooɓtira ndi be laawol. E ndi ƴagginta ɓe bo. To ɓe mooɓti ndi har laawol man bo, ɓe pirlita ndi har laabi mbooɗeenga, har laabi hayru. Ndi ƴagginta ɓe, ɓe nasta ɓe pirlita ndi har laabi laatiiɗi ɗum gedde, laabi laatiiɗi ɗi anndititta jawdi man ndi ɗum moƴƴere iwnde diga Allah ceni. Bal hum mundabitun. Ɓe laatoto ɓe mundabitin, tongiiɓe. Haa faggitaago woodi laawol ɗon. Haa firlititgo bo woodi laawol ɗon. Nden dabtu o, kanjum laati ko Silaama yiɗi be famɗititgo qiima jawle har naskuuji yimɓe man ɗo, ta ɗe towa ɗe ɓura ɓe. Ɗe ɓura qiimaaji mawɗi ɗi Allah cenɗo jo'ini her hoore ɗi, ta laato jawdi maajum ɓaŋto yaha hoocoya nokkuuje maajum, qiimaaji mawɗi man ɗi lesta, laato yimɓe ɓen jawle ɗon pooɗa ɗum, ɓe njaara ɗum en har ngiɗi fuu. Laato barkaaji jawle maajum Allah cenɗo wila ɗe. Laato barkaaji jawle man laati ɗum moƴƴere man bo laato ɗi jawdi man waylito laato ɗum yangada haa yimɓe. Nden irin maanaaji ni ɗiɗo ɗi kotteten man ɗo laati ɗum jawdi duniya man ɗum pamarum man ɗo, ɗum laati ko nufete be maajum. Amma na to goɗɗo yi'aama ɗo tefa ɗum har halal, o ɗo tefa pamarum, o ɗo tefa jawni ɗum, koni o tefata ɗum. Na kanjum laati tarbiya diina ɗum. O tefa, o tefa, o tefa, o nafa hoore maako, o nafa ummaatoore. Amma kam o tefa kam, kanko laati marɗo jawdi man, na jawdi man laati maroori mo. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizq. Ngecceeɗam ko Allah cenɗo jippinani on ɗum woni risku. Faja'altum minhu haraman wa halalan. On mbaɗi har maajum halal, goɗɗum mbaɗon haram, goɗɗum bo mbaɗon halal. Ba ko laati sawa'ibji, baha'irji, ko salano haa Suratul An'am to. Qul, wi ɓe, Allahu adhina lakum. Allah ceniiɗo on duŋani on cendon ko o hokki on man ɗo, mbaɗon goɗɗum haram, mbaɗon goɗɗum halal. Am ala Allahi taftarun. Walla on kasoto dow Allah ceniiɗo. Harmingo be daknugo ɗum, jawmu huunde on laati marɗo ɗum. Goɗɗo harminta dakna sey ko mari. Allah cenɗo kanko tagi, kanko mari. O harminan ko o muuyi harmingo. O dakna bo ko o muuyi daknugo. Har ko o harmini man woodi her muuɗum to ɗum memaama woodi torra. Ɗum o dakni man bo to memaama ɗum maslaha. To Allah on woni annduɗo ɗum, marɗo ɗum, kañum wiyete annduɗo ɗum. Nden kanko mari hakke maajum. Nden yimɓe immo karmina huunde bana ko mushrikin en man karminta yoga dabbaaji man. Ɓe ngalaa ɗum. Am ala Allahi taftarun. Walla on kasoto dow Allah ceniiɗo. Lenciton har maako, kanko on harmini. Nde kanko mari. Ɗo man bo o harminaay. To on mbi ɗum bo, nden bo on kasi. On ngalaa hakke harmingo. Allah duŋanaaki on ɗum. E bo Allah wi'ay bo kañum man karminɗo ɗum mbiɗon karminɗon ɗum. Nde kam ɗum kasi her maajum. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawma al-qiyamati. E ɗume woni gikke ɓen hasotooɓe dow Allah ceniiɗo fewre nyande darngal? Ɗume woni gikke, ɗume ɓe ngikkata Allah cenɗo huudata be maɓɓe? Allah cenɗo huudan be maɓɓe be yangititgo ɓe, be nangrugo ɓe, ɓe kasanake ɓe. Nden Allah cenɗo fuɗɗiti, inna Allaha ladhu fadlin ala nnas. Allah ceniiɗo jawmu moƴƴere dow yimɓe. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna aktharahum la yashkurun. Allah cenɗo o ɗuuɗa moƴƴeejo dow yimɓe, amma ɗuuɗɓe nder yimɓe ngettata moƴƴe maako. Wa ma takunu fi sha'n wa ma tatlu minhu min Qur'an wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhuda. Walaa ko ngonata dow muuɗum har sha'ani, ko moye nder sha'aniiji. Wolwango Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma tatlu minhu min Qur'an. A janngata bo ngam sha'ani mo ngonɗa har muuɗum man ɗo, ɗum woni ko jannga dow muuɗum ko laati Qur'an. Wa la ta'maluna min amalin, wooda kuugal ngal kuuwoton, illa kunna alaykum shuhuda, sey min lattake min seedooɓe. dow mooɗon, yaalirɓe annduɓe wakkati kuuwoton ɗum. Ko annabiijo janngata ɗum laati, ko annabiijo woni nder muuɗum ɗum woni sha'ani, nder sha'aniiji, ko sha'ani ko moye. E ko o janngi ngam sha'ani man Qur'an. E non mooɓgal ko yimɓe kuuwata kam fuu. Allah Ceniiɗo wi'i wakkati man o Allah Ceniiɗo ɗon jaalirɗo har maajum, annduɗo ɗum. O jaalirɗo. Iz tufiiduna fiihi, nde mbaanjoton, kuuwoton, nastoton har ko kuuwoton man. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i. Walaa ɓortataa ko acca anndal jawma deydey fodde zarrayel, naa har lesdi, naa har sama. Wala asghara min dhalika, walaa ko ŋakki zarrayel man, wala akbara, walaa ko ɓuri zarrayel man. Illa fi kitabin mubin, sey ɗum ɗon har deftere wanngunde. Kala ko waɗata be ko tammi waɗgo fuu binndaaɗum haa Lawhul Mahfuz. Te kadi ɗum binndaaɗum haa Lawhul Mahfuz, wakkati ɗum ukkoto ɗo, wakkati maajum Allah winnduno ɗum ukkoto. Tan laati hoddiroore. Allah hoddiri koddirooje man fuu ɗe mbinndaama haa Lawhul Mahfuz. Huunde kazaare waɗan wakkati kazaajo, huunde kazaare waɗan wakkati kazaajo, ɗum pat binndaaɗum, keeƴaaɗum. To ɗum binndaaɗum, ɗum keeƴaaɗum haa Lawhul Mahfuz kam, walaa ko wirnoto her Allah Ceniiɗo her maajum. O anndino ɗum, o anndi bo ɗum ukkoto, o binnduɗo ɗum her Lawhul Mahfuz, o anndi bo ɗum ukkoto wakkati o winndi ɗum ukko man. Woni har maajum findingo raqaba. Findingo har yimɓe, fintugo haa raqaba Allah Ceniiɗo. Goɗɗo har o woni fuu, o ɗon wondi be Allah Ceniiɗo. Hedi ngonɗa fuu, on ɗon ngondi bana jawmu shiru o ɗo wi'i. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Nane, henniɗiraaɓe Allah Ceniiɗo walaa kulol dow maɓɓe, wala hum yahzanun. Ɓe ngonaa bo e ɓe cuno. Wala ɓen henniɗiraaɓe Allah Ceniiɗo, ɓe ngalaa hulgo dow maɓɓe, yaani ko hewtoto ɓe to wondo ɓe cotti ɓe, ko ɓe tawoyta. Ko ɓe tawoyta har yeeso Allah Ceniiɗo, ɓe wo'inɓe hakkunde maɓɓe be Allah Ceniiɗo. Allah Ceniiɗo wi'i ɓe walaa ko ɓe kulata kamɓe awliya'ullahi, ɓe tawataa ko hulnoyta ɓe ton. E wala hum yahzanun, ɓe ngonaa bo e ɓe cuno, ngam sabida ko ɓe accata haa duniya man ɗo. Nden o arrifi ko woni awliya'ullahi man, o wi'i: "Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Laatiiɓe nuɗɗinɓe Allah Ceniiɗo, kuli bo Allah. Timmidiɓɓe haa imaanu muuɗum, timmidiɓɓe haa takwa muuɗum. Ɓee ɗo ɗo moɓɓe sifaaji ɗi ɗiɗi, kamɓe laati awliya'ullahi. Naa sey karama wanga dow junngo goɗɗo, o fuɗɗa wi'eego o waliyullahi. Karama kam Allah Ceniiɗo feƴƴinan ɗum har muuyi feƴƴingo man. Amma wonaa mo karama wangay dow mum, amma sifaaji ɗi ɗiɗi, imaanu timmidiɗɗo, nden hulgo Allah timmidiɗɗum ɗo haa maako bo, o nastata nder kalimowol ala inna awliya Allahi ɗo, o nastata nder maagol, o nasta nder maagol. To sifaaji ɗi kawtini o nasti, laataago karama waɗan fe'o dow junngo maako kam, ko Allah muuyata ɗum. Ɗum laataaki ɗum sarɗi haa nastugo haa nder aaya ka ɗo. Lahumul bushra fil hayati dunya. Woodani ɓe seyo her ngeendam duniya. Wa fil akhirati, woodani ɓe be seyo her ngeendam alakhira. La tabdila li kalimatillahi, battitirki woodanaa kalimaaji Allah Ceniiɗo. Zalika huwal fawzul azim. Laataago nder awliya'ullahi, seynire be laataago seyo her ngeendam duniya ɗo, de'itirgo les Allah Ceniiɗo. Laato Allah Ceniiɗo sakkinan nder ɓernde muuɗum ko anndinta mo, ko de'itinta mo, Allah Ceniiɗo ɗo yerdi mo, ɗon yi'an alaamaaji maajum. Ɗum seynoore her duniya, be seynoore laatiinde teddingo mo warjo mo her nyande ƴummugal. Wala yahzunka qawluhum. Allah Ceniiɗo o wi'i annabiijo maako, taa konngol heeferɓe ɓe sunma. Laatiiɓe lenkitan annabiijo, ndego ɓe mbi'a mo o sahir, ndego ɓe mbi'a mo o kahin, ɓe mbi'a mo o majnun, ɓe njankira, ɓe musɓa haa ko Qur'an. Konnguɗi maɓɓe ɗi ɓe mbi'ata ɗi tata ɗi cune. Innal izzata lillahi jami'a. Teddungal ngal Allah Ceniiɗo. Ɓe mbi'an ɗi man haa ɓe liɓa haa annabiijo. Laato nulal ngal o waddi man ngal jaɓataake. E Allah kan, Allah on mari teddungal. Huwa sami'ul alimu. Kanko laati nanoowo ko ɓe mbi'ata. O annduɗo bo ko huuwete man. Nden kam ko ɓe mbi'ata maajum, ɓe njottortaako be maajum haa haajeeji gonɗi her naskuuji maɓɓe. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ard. Nane, ɓen wonɓe her samanji be lesdi fuu ngoodani Allah Ceniiɗo. Kanko laati taguɗo ɓe, kanko laati marɗo ɓe. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Ɓen reweteeɓe, ɓen ɓe ɓe noddata ga'en Allah Ceniiɗo ɓe. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi. Ɓen ɓe ɓe noddata ɗum ga'en Allah Ceniiɗo. ko ɓe tokkoto ɓe shuraka'a ɓe, ɓe noddata ɗum hawtiɗiraaɓe ɓe. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a. Na'am. Ɓen ni noddanɓe ga'en Allah ceniiɗo huunde ɓe, ɓe tokkaaki shuraka'a hawtiɗiraaɓe. Na ɗum hawtiɗiraaɓe haqiiqinko'en. Ɗum kamɓe non kaɓɓi ɓe her ɓerɗe maɓɓe ɓe hawtiɗiraaɓe Allah ceniiɗo. In yattabi'una illa dhann. Walaa ko ɓe tokki sey gikke. Wa in hum illa yakhrusun. Ɓe ngonaa sey ɓe kasoto non. Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Allah ceniiɗo o wi kanko jawmu on o, kanko latti baɗanɗo on jemma ngam nde'on har muuɗum. Waɗi jemma nyiɓɓuɗum ngam yimɓe pofta. Wan nahara mubsira. O waɗi nyaliwma bo gi'oowo, yaani gi'eteeɗo nder muuɗum. Ɗum bo ngam yimɓe kuuwa kuuɗe muuɗum'en. Inna fi dhalika la ayatin li qawmin yasma'un. Anndu woodi her ɗiɗorjum ɗum ni aayaaji har yimɓe nanooɓe. Waddugo jemma man sudda dow yimɓe be nyiɓre muuɗum ngam yimɓe nde'ita. Ɓaawo ɗon wattira nyaliwma sudda dow jemma maajum heɓa njeyawri yimɓe kuuwa. Ɗiɗi ɗi man ɗi ɗo ni woodi her maaji aayaaje ɗuuɗɗe kollinanɗe timmuki baawɗe Allah ceniiɗo har yimɓe nanooɓe. Qalu ittakhadha Allahu walada. Ɓe mbi Allah ceniiɗo jogitake ɓiɗɗo. Ko ɓen hasaniiɓe Allah ceniiɗo ɓiɗɗo man, Yahuudinke'en har Uzair, ɓen Nasaraninko'en har Isa alayhi salam. Ɓe mbi Allah ceniiɗo jogitake ɓiɗɗo. Subhanahu, Allah ceniiɗo wi ceneeki maako. O senake, o ɓurino o mara ɓiɗɗo. Huwal ganiyyu, kanko latti jeynitiiɗo. O bukaaki. Ɓiɗɗo ɗum mazhar nder mazahirul haaja. Nder mazahirji buki. Ɓiɗɗo man ɗum nder mazahirji buki. Goɗɗo mara ɓiɗɗo ngam to lattake o ndottiɗi, masalan, ɓiɗɗo man wallita mo. Mara ɓiɗɗo to lattake o maaynaama, ɓiɗɗo man luutana mo. Ɗum nden kam ɓiɗɗo man marete ngam woodi ko hiɓɓinta latti ɗum bukiiji. Amma mo walaa buki her wallinde goɗɗo, mo re'ata, lattiiɗo Allah ceniiɗo, o walaa haaje har ɓiɗɗo. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Kanko mari ko woni her samanji be lesdi fuu. Ena walata nder maajum, nder maraaɗum ɗum yoga maajum latto ɓiyiiko. In indakum min sultanin bi hadha. In indakum min sultanin bi hadha. Woodi her mooɗon dalila dow ɗum ɗo? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. On mbi'an dow Allah ceniiɗo ko Allah ceniiɗo anndaa? Allah ceniiɗo nder anndal maako walaa o woodi ɓiɗɗo. On mbi'an huunde nde walaa nder anndal Allah ceniiɗo, on anndinan Allah, Allah woodi ɓiɗɗo na? Qul inna alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wi ɓe ɓen hasotooɓe dow Allah ceniiɗo fewre ɓe, ɓe tinataako, njottataako har muuyaaɗum maɓɓe. Allah ceniiɗo accan ɓe kam, ɓe kasake dow Allah ceniiɗo ɓe mbaɗani ɗum ɓiɗɗo. Ma har duniya kam foti Allah ceniiɗo accan ɓe, ɓe beltino. Amma tinaago har alaahira kam, ɓe tinataako. Mata'un fid dunya, Allah ceniiɗo wi ɓe tinoto, ɓe keɓan beltinaari har duniya kam. Thumma ilayna marji'uhum, hooti soɓɓitorde maɓɓe warta har amin. Thumma nudhiquhumul adhaba shadida bima kanu yakfurun. O ɗum mettina ɓe yangada caatuɗo, ngam ko ɓe latti ɓe kufro. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo jalla sha'nuhu o wi: واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Imam Shawkani wi ɓaawo Allah ceniiɗo o qarra barahin, dalilaaji laaɓɗi, o dunyi shubhaaji, dunyi ɗum heeferɓe Makka, tokkitini ngu qissa annabo'en, ɗum de'itinki annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, bako annabiijo man yiidata be yimɓe mum man, annabo'en saalinooɓe bo yiidunooɓe be yimɓe mum man ban irin maajum. O wi: واتل عليهم, Allah ceniiɗo wi annabiijo mum janngu dow yimɓe. نبأ نوح, habaru annabi Nuuhu. Habaru maako, إذ قال لقومه, wakkati o wi'no yimɓe maako: يا قوم, yimɓe am, إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله. To joonde am caka mooɗon, walla bo maqami man bi maana qiyami. Imam Shawkani wi, daraago am caka mooɗon mi waazoto on. وتذكيري بآيات الله, e ciftinorki am har mooɗon aayaaji Allah ceniiɗo. To ɗum ɗo on ɗon ɓillori ɗum, ɗum mawni dow mooɗon, on ɓillorake ɗum. فعلى الله توكلت. Dow Allah ceniiɗo ngakkiliimi, har Allah on joftanmi fii am. فأجمعوا أمركم. Mooɓe fii mooɗon, carwotire caka mooɗon. وشركاءكم, hawtaade bo be hawtiɗiraaɓe mooɗon. Waawol man bi maana مع. Ay, أجمعوا أمركم, carwotire, kawte fii mooɗon, hawtaade mon onon be shuraka'u en mon fuu, wa'i ba ŋaancugo ɓe. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة. Hooti fii mon mo pottoton dow muuɗum o, ta o latto ɗum huunde bo omndiinde dow mooɗon. On kuuwan ko on anndaa. Da ɗum latto ɗum laaɓɗum, on annduɓe ko kuuwoton. To on ndawron, cembiɗinon dabare mooɗon, dabare mon man bo latto laaɓnde deydey ko kuuwoton man on anndi ɗum. ثم اقضوا إلي. Hooti kempiɗe her am. Ngaron be dabare mooɗon maajum nde piɓɗon man nde laaɓnde her hakkilooji mooɗon ko kuuwoton ɗum. Kempiɗon har am ngam mbuɗnon dabare man. ولا تنظروني, taa cabbinaneeɗam. Ani ɗum wakkilake dow Allah ceniiɗo gakkilki timmiɗirki. Hatta bana o wi'an ɓe ma ba goɗɗo lattiiɗo cuknanɗo ɓe dow muuɗum. Ba goɗɗo latti bi'anɗo ɓe mbaɗe ɗam kaza. Ngam walaa ko ɓe mbaawata waɗgo mo illa ko Allah ceniiɗo hoddiri ɓe mbaɗa. Tawakkulu maako on hempiɗi, haa o wi'i ɓe, o wolwani ɓe bana bolle cuknanɗo ɓe. Ngam hollina ɓe o walaa hulgo har maɓɓe. O walaa jootugo har hawtugo sembe maɓɓe. Allah ceniiɗo on, jawmu sembe on o ɓaari. فإن توليتم فما سألتكم من أجر. To on pirlitake, on cali jaɓgo diina, mi ƴamay on dow tokkaago no jaɓgo diina man ɗo ɗum ngeenaari. Sakko to on pirlitake latto mi asiran ngeenaari man. Anama mi kewtino nulal ngam Allah ceniiɗo. Mbarjaari am har hewtingo man bo har Allah ceniiɗo. إن أجري إلا على الله. Mbarjaari am har hewtingo man wona sey dow Allah ceniiɗo. وأمرت أن أكون من المسلمين. Mi umraama mi latto nder juulɓe ɗowtantooɓe Allah ceniiɗo, ɗoftananɓe fii muuɗum Allah ceniiɗo. Ɗum gooto nder moodiɓɓe Azhar, o jannginano haa Azhar. Moodiɓɓe Azhar man ɓooyma kam ɗum halakaaji ɓe maranno haa nder juulurde, wakkati makka Jami'il Azhar, jami'iire Azhar. Juulurde jami'iire Azhar man ɗon moodiɓɓe ɗon jannginta. Kala moodibbo fuu jogo ndinwal mum be halaka mum, o jogo to ndinwal mum be halaka mum. To moodibbo go ɗo janngini, o timmini. Khidaywi laamɗo Misra man wari no jooɗi har halaka maako. Ɓaawo o timmini janngingo, o forti kosngal maako, o tuggi sogande maako ni o foofta. Gooto nder fukarɓe maako yi bana o faamaayi garal laamɗo man jooɗi har halaka maako man. To paamɗo kam, ana kandu ɗum, o waɗa haraka ni o dimbo deydey ko faamnata o paamɗo o man garɗo har halaka maako man. Pukaraajo maako wi mo, na nda wayne ɗo jooɗi ɗo, wayne garɗo. O wi, illi muddu rijlu ma bi mud yadu. Portuɗo kosngal mum ɗo, fofti o, fortata jungo muɗum. Yani wala ko tammi. To, misaalu man woni ɗo, wala bo misaalu man on waɗi a. Wala ko mi ɗamanmi har mooɗon, latti ɗum to lattake on tokkake yam ma mi heɓan. To on tokkaaki yam bo mi asran. To o bo wala ko o ƴamata, sakko latto o faywa o waɗa huunde wonde, ko nde latti ɗum kanduno ɗum la shak o waɗa. Fakadhabuhu. Annabi Nuhu wi, ay, Allah cenɗo wi, ɓe pewni annabi Nuhu. Fa najjaynahu, min kisni mo. Wa man ma'ahu, min kisni mo be ɓen wonduɓe hawtaade be maako. Min kisni ɓe fil fulki nder kombewal. Wa ja'alnahum khala'ifa. Min ngaɗi ɓe ɓe luutooɓe. Kamɓe puɗɗiti ɓiɓɓe Aadamu. Kamɓe hisnaaɓe nder koombewal man ɓe, luttuɗum ka fuu yoolanooma, jippiiɓe ɓaawo ɗon man ɓen, kamɓe puɗɗiti nyiɓgo lesdi. Wa aghraqna alladhina kadhabu bi ayatina. Min pewni, min jooli ɓen fewnuɓe aayaaji amin. Fanzur kayfa kana aqibatul munzarin. Laar le noy wattam waggiɗinanooɓe go latti. Kulniranooɓe be yangada Allah ceniiɗo, to ɓe nuɗɗinaayi. Noy wattam maɓɓe latti nde ɓe ndogake dow soynde nuɗɗingo man? Ay wattam maɓɓe lattake yooleego. Ɓaawo yooleego bo, nangreego be kufru man ɓaawo ƴimmineego bo. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan. Allah ceniiɗo wi'i ɓaawo annabi Nuhu min nuli nulaaɓe ɗuuɗɓe ɓaawo maako. Ila qawmihim, her yimɓeeji muuɗum'en. Faja'uhum bil bayyinati. Ɓe ngaddani ɓe aayaaje banguɗe. Fama kanu liyu'minu bima kadhabu bihi. Yimɓe maako man, nulaaɓe man warɓe dow yimɓeeji muuɗum'en man ɗo, yimɓeeji maɓɓe man nuɗɗinaayi ko pewnuno yeeso. Yimɓeeji maɓɓe man ɓe nuɗɗinaayi ko ɓe pewnuno yeeso. Imma yimɓe man ɓe latto nulaaɓe ɗuuɗɓe ngarngarnuɓe dow maɓɓe. Nulaaɗo artunooɗo ɓe pewni ɗum, tokkotooɗo ɓe pewni ɗum, ni non latti ɗum al'aada maɓɓe. Kamɓe yimɓe man ɓen, ko ɓe pewnuno arano man, har muuɗum nulal arano man ɗo, ɓe ngoonɗinaayi tokkotooɗo har maajum. Nden, fama kanu liyu'minu bima kadhabu bihi. Ɓe lattaaki ɓe nuɗɗini ko ɓe pewnuno ɗum aran. Nde ka ɓe pewnunooɓe annabo'en woɗɓe, annabo'en woɗɓe peƴƴi ngari haa fahin ɓen bo ɓe pewni ɗum. Nde ka woni har waɗi 10 bana woodi limlimnugo annabo'en, hawtaade be woɗititgo ummaatoore waraande dow muuɗum man. To, nde bo mbiila lismataako non man. Foti annabo'en man limlimnugo ummaatooje garaaɗe dow muuɗum man bo limlimnuɗe. Amma lakin ɓe ɗon ngoɗiti kamɓe ummaatooje garanaaɗe man ɗo, ɗe ɗon ngoɗiti har lattaago basiira takkiiɗo kufru, ɓe njooɗiiɓe dow muuɗum be takkaago har labbi maɓɓe man ɗo, ɓe latti ba ɗum yeɓre woore. Ko wondo artuɓe maɓɓe man, maamiraaɓe maɓɓe man caalake man bo, ɗum kamɓe man ɓe. Nden kam ɓe ngoonɗinaayi ko ɓe pewnuno yeeso, yaani ɓee ɗo man ɓe ngoonɗinaayi ko maamiraaɓe maɓɓe pewnuno diga ko arti. Kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Banni min takkata dow ɓerɗe lattiiɓe toonyooɓe ɓeetiiɓe. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun. Ɓaawo nulaaɓe ɗuuɗɓe warɓe ɓaawo annabi Nuhu, Allah ceniiɗo wi'i min nuli ɓaawo maɓɓe ɗo man bo annabi Musa be Harun ila Fir'auna wa mala'i. Haa Fir'auna be jam'aare muuɗum, faada'en muuɗum. Mala lattiiɓe jam'aare dawridanɓe be laamɗo. Kamɓe keewata gite. Min nuldi annabi Musa be Harun man bo, min nuldi ɓe bi ayatina, be aayaaji amin. Fastakbaru, ɓe mawniti. Ɓe mawniti her jaɓgo nulal. Kamɓe mari laamu, ɓe mari fiifu. Goɗɗo wara her maɓɓe waddana ɓe nulal. Ɓe tokko ngal. Ɓe tokko ngarta ɓaawo muuɗum man ɗum, ɓe mawniti her maajum. Wa kanu qawman mujrimin. Allah ceniiɗo wi'i ɓe lattake bo ɗum yimɓe biikɗuɓe bo. Yimɓe kuuwonɓe jara'imji, masiibooji, tilfinan naskuuji, nyaaman neɗɗaakuuji, tilfinan jawleeji yimɓe. Ɗum yimɓe jootiiɓe bo dow jara'im, dow biikeeji kalluɗi. Falamma ja'ahumul haqqu min indina. Wakkati goonga warani ɓe, goonga bo ƴiwka min indina, diga to amin min Allah ceniiɗo on. Qalu, ɓe mbi'ata, inna hadha la sihrun mubin. Ndaa huunde nde ngadduɗa nde, ɗum sihiri banguɗo. Qala Musa, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum hadha sihr. Ataquluna lil haqqi lamma ja'akum. Annabi Musa wi'ata ɓe, on mbi'an goonga wakkati goonga warani on, mbi'on hadha sihrun. Kalimol ngola to, inna hadha la sihrun mubin o. On mbi'an goonga wakkati ka warani on ni, mbi'on ɗum sihiri. Amma istifhamu lattiiɗo a sihrun hadha kam, na ɗum nder ko annabi Musa wi'i ɓe ɓe mbi'i ɗum. Ɗum kana istifhamu o kam na kamɓe na ɓe ngaɗayno, na kamɓe ka haa maɓɓe na be ta'kid, wala ƴamgo. Inna be laamu o, ismiyatul jumla, ɓe akkanno ɓe ɗum sihiri. Inna hadha la sihrun mubin. Nden kam, konngol annabi Musa kam, qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum hadha sihrun, hadha sihrun mo ɓe mbi man o, kanko kam o wartiray ɗum ngam ɗum anndanooma haa to. Nden amma a sihrun hadha puɗɗitaaɗo kam, ɗum kam o wi ɗum nder hoore maako kanko. Ay, ɗum ɗo ɗum siiri. Wala yuflihu sahirun. Siirotooɓe ɓe tinataako. Qalu, ɓe mbi'ata mo, aji'tana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakumul kibriya'u fil ard. O wi, a warani, ɓe mbi'ata mo, a warani min ngam ngeekita min, cottina min, accina min ko min tawino baabiraaɓe amin dow muuɗum. Wa takuna lakumul kibriya'u fil ard. Lattano on an be deerɗa Harun o manngu har lesdi. Wa ma nahnu lakuma bi mu'minin. Min ngona min mu'mine, min nuɗɗinta. Yani ɓe tokkataako ɓe ngam ɓe ɗon ndaara Annabi Musa be Annabi Harun on ɓe ngari her maɓɓe ɗo kuuje ɗiɗi waddi ɓe. Ɓe canja har maɓɓe ko ɓe ngonno dow muuɗum. Ko mbiyeten sanjugo culture maɓɓe. Jotta ne culture nga ɓe ngonno, ɓe tokko ko ɓe ɗo man ko bani Annabi Musa waddi, ɗum wona bana culture bani Isra'ila en. To ɗiɗaɓol bo, kamɓe ardi Misra. To ɗo man bo, ɗiɗaɓol man bo ɗum teddungal ardungal Misra man ngal, kangal latti ngal ɓe ngiɗi. Ni kam sanjugo ɓe, hawtaade be arditaago ɓe haa fahin, kuuje ɗiɗi ɗe, kanje latti ɗe Annabi Musa be Harun waddi. Nden kam, fama nahnu lakuma bi mu'minin. Kam min nuɗɗinta on. Qala Fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Fir'aunu wi'ata ngaddane ɗam kala ciiroowo annduɗo fu. O fotta be muuɗum, be ɓe ɗo man ɗo gal jiha wuttudu, tabitingo ko ɓe tawi dow muuɗum baabiraaɓe maɓɓe, kam latti culture maɓɓe go lutta. To, laamu kam ɗo haa junngo maako kan, wala haaje ɗaɓɓitirgo ɓe ngaddana mo goɗɗo haa tabitinana mo laamu kam. Falamma jaa as-saharatu, nde siirooɓe go ngaroyi, qala lahum Musa, Annabi Musa wi'ata ɓe, alqu ma antum mulqun, cakkine ko lattiiɗon on ɗo cakkina. Latti ɗum ɓoggi maɓɓe, cabbi maɓɓe ɓe ngari. Annabi Musa anndi nda to ko lattino ɓe kuwano ɗum latti ɗum sihiri maɓɓe man. O wi ɓe to woodi ko cakkinton cakkine. Falamma alqaw, wakkati ɓe cakkini. Qala Musa, Annabi Musa wi, ma ji'tum bihi sihir. Ko ngadduɗon ɗo, kanjum woni sihiri. Na ko ngaddumi min. Na ɓe mbino mo haa to, inna hadha la sihrun mubin. Ɗum ɗo ɗum siiri banguɗo. Nde o umri ɓe, ɓe cakkini ko ɓe cakkinta man, o wi ɓe, ma ji'tum bihi sihru. Ko ngadduɗon ɗo ni woni sihiri kam. Na ko ngaddunomi min kam. To. Inna Allaha sayubtiluhu. E ɗum ngadduɗon man bo Allah cenɗo wonnitan ɗum. Inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Allah cenɗo o wonnititta kuugal, o wo'inta kuugal wonnooɓe. Ɓe ɗo ɗum ifsaadu ɓe nufi, faddaago yimɓe her diina, e kuugal man ngal Allah cenɗo wo'itinta ngal. Ɗum kuugal ngal bononda. Wa yuhiqqu Allahu al-haqq bi kalimatihi. Allah ceniiɗo tabitinan goonga be kalimaaji muuɗum jippinaaɗi. Walaw karihal mujrimun, ko biiɗuɓe ɓe ɗo Fir'awnu man be yimɓe muuɗum, walaw karihal mujrimuna, ko biiɗuɓe man ɓe nganyi ɗum bo. Annabi Musa jinsi ko o waddi man, ɗum jinsi latti ɗum, ɗum ɓe kuutiniri jinsi mujizaaji maake man ɗo. Na ɗum sakkini sawru maako lattiti mboodi. Ɓe bo na ngaddi cabbi muuɗum be ɓoggi muuɗum en cakkini ɗum lattiti mboodi. To, suura man non, suura mbanguka man kam, na ka annu bana ɗum suura latti ka nanduka. To, amma sihiri kam, Annabi Musa nde o sakkini sawru man, ndu wayliti ndu latti mboodi man, noddiray be maajum huunde lattiinde nde maako kanko anndal ngal maako. Ko o nufori be maajum ndewe Allah cenɗo gooto. Nuɗɗine ɗam mi nulaaɗo maako. Nda kaza, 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 umri be mabadi'uji ɗuuɗɗi carhanteeɗi ɓe lattiɗi diina. Ciiroowo, bananɗo kayefaaji. Woodi mabda, dari noddata haa muuɗum. Woodi mabda ni principe wol ngol ɗo ciiroowo man ɗo nodda haa maagol yimɓe. Na kañum kam ɗakki ɗum zaati mum woodi sirriiji. Sirriiji man ɗi waɗan ɗi ngam maslahaaji hoore mum. Sarra goɗɗo ngam maslaha muuɗum. Kono yimɓe mujrimin Allah cenɗo wi. Sirriiji maajum kam to ɗum sarray kam ɗum huwinana ɗum huway. To, nden suura kam foti mo adda deydey ko wangata yi'e her gite man. Annabi Musa sakkini ɗum, ɗum sawru, kamɓe bo cakkini cabbi maɓɓe, ɗum lattake mboodi. To, amma mangza feere feere. E bo haa fahin Annabi Musa nde sakkini sawru mum ndu waylitake, ndu lattake mboodi man. Na ndu moɗi ko ɓe cakkino laati ɗum cabbol maɓɓe, ɓoggi maɓɓe man. To moɗi man ɗo, wakkati o hoocoyi sawru maako man, ndu lattita, o nangoyi mboodi man, lattitake sawru man. Toy laati ɗum ko ɓe cakkinno go? To wonno ɗum sihiri no non kam, na ɗum lutta ɗum ɗon no wangi haa fahin. Kamana mboodi ndin, sawru man laati ndu mboodi non fakat. Moɗi cabbon man go be ɓoggi man go fuu. To ɓaawo nde o hoocoyi ɗum man, sawru man, o nastini junngo maako har hunduko mboodi man, o eftoyi ndu lattake sawru, ɓe ngi'ay ko ɓe cakkinno go. Kanjum laati ko jaali har hakkilooji maɓɓe, ɓe annditi kuugal ngal kam na ɗum kuugal sihiri. Nden ɓe cuuyi, ɓe cujidani Allah cenɗo, ɓe nuɗɗini annabi Muusa. Fama amana li Muusa illa dhurriyyatun min qawmi. Allah ceniiɗo o wi walaa nuɗɗinɓe annabi Muusa sey zurriyaaji her yimɓe muuɗum. Hatta ko har yimɓe annabi Muusa man bo, wonaa yimɓe maako fuu, Isra'ilinko'en man fuu nuɗɗini mo. Innama dhurriyya min qawmihi. Zurriya bo, ko nufete be muuɗum kana bana saaro'en, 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 ndotti'en, ndotti'en, ndotti'en kam, ɓe ka nastay kadi. Laatiiɓe zurriya, laatiiɓe famarɓe, famarɓe man, ɓe nuɗɗini mo. Ala khawfin min Fir'auna wa mala'ihim. Ɓen bo ɓe nuɗɗini man, ɓe ɗon dow hulgo Fir'aunu be jam'aare mum. An yaftinahum, no jam'aare man Fir'auna o fitina ɓe. Wa inna Fir'auna la alin fil ard. Allah cenɗo wi Fir'aunu ɗum goɗɗo ɓaŋoriiɗo her lesdi be jara'imji, be biikeeji. Wa innahu laminal musrifin. Kanko man mo nder yimɓe fantintooɓe har halleende. Wa qala Muusa ya qawmi. Annabi Muusa o wi'ata yimɓe maako, ya qawmi, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu. To on nuɗɗini Allah kam, ngakkile dow maako kadi. Kooloɗon e maako. Walaa mo maroton dunyananɗo on ko luuti mo kanko. Daga sey to on nuɗɗini Allah kam haa huucindirgo be Fir'aunu o be sembe mum kam, ɓaarotoɗon, kooloɗon har muuɗum dunyananɗo on kam, sey Allah on. Daga ngakkile dow Allah kadi, taa nume woodi sembe goɗɗo mareten, kuucindirten be sembe Fir'auna. In kuntum muslimina, to on lattake on juulɓe kam, jofte fiiji mooɗon har Allah ceni. Fa qalu ala Allahi tawakkalna. Ɗon ni ɓe mbi'i, min jofti fii amin har Allah cenɗo. Min koolake e maako. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Jawmu amin, taa waɗ min min fitina har yimɓe toonyooɓe. Taa fitinir min be, taa fitinir be amin yimɓe toonyooɓe. To lattake ni ɓe njaalaama, ɓe tampinaama, ɓe torraama ngam sabida imaanu maɓɓe. Lattanto yimɓe, ɓe lattoto bana fitna, bana jarrabuye har yimɓe. Yimɓe mbi'a na nde ɓe njaala, ɓe tampina banni kam, ɓe jogaaki goonga. Nden kam jaaliiɓe ɓe tampini ɓe, kamɓe jogi goonga. Ɓe pititnoro be haalwol ngol ɗo, ɗum haɗa ɓe imaanu. Ɗum man nde ɓe nuɗɗini Allah ceniiɗo, ɓe ngakkilni dow muuɗum, ɓe tori Allah ceniiɗo. Taa waɗ min jawmu amin min fitina har yimɓe toonyotooɓe. Wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Hisnu min bo be hinnaye maaɗa har yimɓe hufriiɓe ɓe. Wa awhayna ila Muusa. Min ngahayi har annabi Muusa wa akhihi be deerɗiiko, an tabawwa'a li qawmikuma bi Misra buyuta. No njooɗe, njo'inane ko'e mon, ba no nde njooɗe kana maana nyiɓe kadi. Njooɗe, njooɗane yimɓe mooɗon, yani mbaɗane yimɓe mooɗon har ɓe njooɗoto, har Misra man ɗon. Mbaɗane ɓe buyutan cuuɗi. To waj'alu buyutakum qibla, mbaɗon cuuɗi mooɗon man bo ɗum qibla, yani njuulon nder ton. Yani wakkati ni ɓe nuɗɗini, jotta kam haɓre man nde laaɓi hakkunde Fir'aunu man be annabi Muusa. Geɓe man ɗiɗi ɗe cendindiri. Jotta annabi Muusa ɗaɓɓitiri ɓe, wona ɓe ɗon no cankiti her nder berniwol Misra ɗon. O andi jooni kam to haa ɓe keɓa ɓe ɗumano o rabbo ɓe, o wonda be maɓɓe. To woodi ko jawmiiko umri mo bo bana wurtaago, fergo wurto dilla ɗo man ɗo. Sina to ɓe kawtu nokkuure woore, ka ɗum lattoto ɗum heɓataako. Ɓe nden kam jogane ko'e mooɗon cuuɗi her Misra man ɗo, lattoto ɗum pattule ɗe mooɗon. Yo haa cuuɗi mon man bo ndewe Allah ceniiɗo. On andi on kuucindiri be haɓre saatunde be Fir'aunu man, e njooɓaari haɓre man nde ɗo, sey rewgo Allah ceniiɗo. Mbaɗon cuuɗi mooɗon man ɗo ɗum nokku ibaada. Wa aqimu salata, ɓooce juulde, nduume dow toraago Allah ceniiɗo. To, wa bashiril mu'minin. Ceniiɗo wi Annabi Muusa mum, seynu mu'mini'en man. Luncitake ni man, ɓe ɓe mooɓtake, ɓe mbaɗi cuuɗi maɓɓe man, ɓe jankinanake Allah ceniiɗo, ɓe torake ɗum, to kadi seynirɓe be ballal. Ena fiilan Allah ceniiɗo seynirɓe be ballal, walli ɓe man bo. Wakkati wurtaago man waɗoyi, ɓe ɗo mooɓti babal gootal. Na Annabi Muusa dimbi ɓe dimbande woore nde umroore waɗani ɗum ɓe ngurto ni, ngurtodi be muuɗum ɓe ndillidi. Amma dimbande maɓɓe to wondo ɓe ɗon no cankiti, no ɓe mooɓtaaki no har nokkuure woore kam, na dimbande man na nde faamotono yeeso ko ɓe ndilla ɓe kettira haa ɓe ta'a maayo man ɗo, Firawna on faaman no dimbande maɓɓe diga aran aran man ni. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Annabi Muusa wi: Jawmu amin, a hokki Firawnu be jam'aare muuɗum jaage be jawle her ngeendam duniya. To ربنا ليضلوا عن سبيلك. A hokki ɓe ɗum, Jawmu amin, amma wattan maajum bo lattake ɗum eergo acca laawol maaɗa. Ɓe ƴaggorake be maajum, ɓe eeri. ربنا اطمس على أموالهم. Jawmu amin, moytu dow jawle maɓɓe man, ittu ɗe. واشدد على قلوبهم, haɓɓu bo dow ɓerɗe maɓɓe. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Ta ɓe nuɗɗina ni haa ɓe ngi'a yangada naawɗo. To jawdi ɗum alama, ɗum wasiila nder wasa'il, sababu nder sababuuji ƴaggaago. Allah ceniiɗo hokki ɗum ɓe man, Misra'inko'en man be laamɓe maɓɓe. To Annabi Muusa wi: Jawmam, a hokki ɓe ɗum, a feecinani ɓe. Amma bo wattan hokkugo ɗum man bo na ɓe ngetti be maajum. Innama ɓe eeri, ɓe kaɓani eernugo bo. Allah am, ittu ɗum. Ittu sababuwol eerde her maɓɓe man lattingol jawdi ngol. E bo ɓe nuɗɗinay bo. To fiɓ dow ɓerɗe maɓɓe ta ɓe nuɗɗina bo, sey ɓe ngi'a yangada maaɗa. To ɗum man kam ɓe jolni iskal haa maajum. Bi nisba aranol kam, mana wala iskal har muuɗum. Toraago Allah ceniiɗo, jawdi ndi ndokkuɗa ɓe ɗo, Allah am, ndi ƴaggi ɓe, ndi eerni ɓe. Allah am, ittu ndi. Bili to Allah ceniiɗo itti ndi, foti ɓe nuɗɗina. Ɗum kana do'a man kana shaklay, wala shaklugo har maaka. Amma takku dow ɓerɗe maɓɓe, sattin dow ɓerɗe maɓɓe, ta ɓe nuɗɗina ni, sey ɓe ngi'a yangada maaɗa. Ka kam no woodi iskal haa maaka, haa annaboojo lattiiɗo nulaaɗo, ƴewnotooɗo bo yimɓe muuɗum, ngam nuɗɗina man ɗum. E kadi bo noy do'a man ka waɗa dow ta ɓe nuɗɗina. To Imam Shawkani sappi haa ɗo. No bana do'a Annabi Nuhu wakkati do'ino ɗum halkere lattiinde mooɓande yimɓe muuɗum man fuu ɗo. O wi Allah ceniiɗo hiɓri Annabi Muusa man. Ɓe ma ɓe nuɗɗinta. E ɓe nuɗɗinta. Yo, nde ɓe nuɗɗinta ɗum kibra ɗum kam, ko latti tabiti ɗum haa Allah man ɗum, kanjum latti ko wi'a. To, amma ɗum bi'a ɗum man bo ɓaawo o heɓi habaru maajum. To ni kam ɗum lattake bana gasnugo huunde lattiinde gasnde. Kuugal maako non o annaboojo kam, noddugo ɓe e ɓe ngurto haa ɓe ngoni man, ɓe nasta haa diina. Amma to jawmiiɓe Allah ceniiɗo on anndi her maɓɓe, ɓe ɗo man ɓe deydey ko jooɗa be maɓɓe man fuu, na ɓe nuɗɗinooɓe. Ɗum humpitaama annaboojo man bo. To Allah, nden ka ko mbinduɗa e maɓɓe man ɗo, timmi ɗum. Na o anndi ko Allah windi kam na waylataako. Te ka ko mbinduɗa e dow maɓɓe man ɗo, Allah am, timmi ɗum. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. Allah ceniiɗo wi do'a mooɗon jaabaama, فاستقيما, ɓooce. ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Ta tokke laabi ɓen ɓe anndaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo jalla sha'nuhu o wi: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Annabi Muusa alayhi salam, ɓaawo ni o waɗi mubaraza be ɓe siirooɓe man, ɓe siiri maɓɓe man yani. Jotta kam o wangiti haɓre maajum laaɓnde be Fir'awnu man bako caalinooɗe. O umri ɓe no ɓe mbaɗana ko'e maɓɓe jooɗorɗe, ɓe luncito. E to bo ɓe ngakkalno dow Allah ceniiɗo, haa fottugo be sarriiji Fir'awnu man. E bo ɓe cuuɗi ɗi ɓe nyiɓata man bo, ɓe njaɓa ɗum ɗum juulurɗe. Ɓe ndewa Allah ceniiɗo her maaji, ɓe jankinano ɗum, ɓe toro ɗum. La shakka ɗiɗo man fuu kadi ɗi mbaɗaama. Allah ceniiɗo o wi: "Wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahr." Min ƴaɓɓini bani Isra'ila'en kam maayo. Be ɓe luncitake, ɓe njooɗake nokkuuje maɓɓe. Walaa huunde wonde hawtande ɓe be Fir'awnu man. Bo nde latti yimɓe maako, annabi Muusa jaalake yimɓe maako, no o accataa ɓe. To annabi Muusa wi yimɓe muuɗum ɓe pera bana ko Allah ceniiɗo umri ɓe. Ɓe kuuca lesdi Sham har maamiraaɓe maɓɓe ƴiwno diga annabi Yakubu wartuno haa Misra maajum nde ɓiyum annabi Yusufu heɓino teddungal ardakeno Misra man. Ɓe ngurto ɓe kuuca haa ɓe ƴiwno man. To kadi Allah ceniiɗo waɗani ɓe daliila mujizinkeeha. Allah wi min ƴaɓɓini ɓe bani Isra'ila'en man, min ƴaɓɓini ɗum'en maayo. To Fir'awnu man bo faami be yimɓeeji muuɗum'en, annabi Muusa man wurtodake be Isra'ilinko'en, ɓe pa'ake bo gal maayo, ɓe ndilli bo. Fa atba'ahum Fir'awn. Allah ceniiɗo wi Fir'awnu tokki ɓe. Atba'a o bana ittani. Wa junuduhu, be junudu mum, lawaale muuɗum, yimɓeeji muuɗum, haɓooɓe muuɗum. Ɓe tokki ɓe bo baghyan wa adwan, ngam toonyaago, ngam ɓeetaago bo dow maɓɓe. Walaa huquuqji maɓɓe ɗi ɓe koo'i, ɓe ndillidi. To, wi'aama baghyan o, toonyange be konnguɗi. Adwan bo ɓeetaare be kuuɗe. Ɓe taccin ɓe man ngam ɓe mbi'a ɓe ba ko latti ɓe mbi'anno ɓe wakkati ɓe njagginta ɓe. Ɓe ɓeeto dow maɓɓe bo be huunugo ɓe kuuɗe naawɗe. Ɗum foti bo to lattake ɓe keɓi ɓe marraare nde ɓe ndoggi kam, ɗum haaɗataa dow huunugo ɓe kuuɗe naawɗe. Foti tilfingo woɓɓe nder maɓɓe lattiiɓe hoore'en, dimbugo ɓe, ɓe ngurto, ɓe ndilla Misra man. Ɓe ngurtini ngam ɓe mbaɗa sarri haa maɓɓe. Hatta idha adrakahul gharaq. Ay nde o wari o tawi maayo kam seekake, bani Isra'ila'en be ardungal annabi Muusa be Harun ɓe ƴaɓɓake. Kanko bo waroyi be yimɓe maako, o tawi jooriingol har ɓe tokki ma. Ka o nasti be yimɓe maako. Allah ceniiɗo wi, hatta idha adrakahul gharaq. Haa nde tawi yoolaago heewtake mo. Ɓe nastidi ɓe fuu nder maayo man. To maayo go himɗi hawti dow maɓɓe. To, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Nde o ni o mayti ndiyam nasti hunduko maako, waɗani mo labangal. O wi Allah, mi nuɗɗini. Mi nuɗɗini walaa deweteeɗo sey on mo banu Isra'ila'en nuɗɗini ɗum. Wa ana minal muslimin. Min mi nder ɗowtantooɓe deweteeɗo oo ɗo. Al'ana wa qad asayt. Wa qad asayta qablu. Jonta ɗo nuɗɗinta. Alhaali bo a yeddino yeeso. Ko ngara haa nokkuure nde ɗo a hufranakeno. Wa kunta minal mufsidin, a lattake bo nder wonnitooɓe. Har ardungal ma, har wonnugo her sarriiji. Dolɗugo yimɓe dow rewgo ɗum. Fal yawma, hannde kam, nunajjika bi badanika, min kisnete be ɓanndu ma. Yani ɓanndu man, liɗɗi ko nanndi e muuɗum latti ɗum nyaaman ɗum maayi man. Ɗum man kisne ma haa nder maayo ɗo kam. Min cakkine yaasi. Litakuna liman khalfaka aya. Ngam lattoɗa a aaya har on gonanɗo garanɗo ɓaawo maaɗa. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun. Ɗuuɗɓe nder yimɓe woytuɓe acci aayaaji amin. To, imaanu maako mo o wi mi nuɗɗini no walaa deweteeɗo, mi nuɗɗini deweteeɗo mo bani Isra'ila'en nuɗɗini. Walaa deweteeɗo sey deweteeɗo mo bani Isra'ila'en nuɗɗini. Amma o wi ɗum ɓaawo bo aayaare yi'aama. Aayaare yi'aama kam latti yoolaago maako. Accu yoolaago maako kanko man bo. Aayaare seekgo maayo maajum ngam ɓee ɗo jam'aare annabi Muusa noddunooɗo mo har ɗum ɗo ma, noddunooɗo mo har tawhiidi. O sali. To haa o wari o yi'i aayaare kanyum latti ndiyam waɗi geɓe ɗiɗi. O wari o nasti. To hakkilo maako fiɓaayi ɗum foti annabi Muusa on ngam muuɗum ɗum waɗi. Amma wakkati aya ndiyam man wari himɓake dow maako, kana fakat o annditi jonta kam, hakkilo maako annditan baɗɗum man ɗum ɗo, ko maayo daraago no maako man ɗo, na ngam maako ngo dari. Ngo dari no ngam noddannooɗo mo on. Ayaare kam bi kulli wajhin o yi'i ɗum kadi. E to wakkati no yottaama haa nokkuure nde kam, na imaanu man nafata. Hatta Imam Shawkani wi, na kalimawol ngol o wi man ma haa jotta ngol ɗo sappina woodi ɗaɗol seeɗa ɗo lutti her maako gal jiha aygo uluhinkaaku man ɗo. Na o wi'ayi mi nuɗɗini Allah ceni. O wi amantu billahi, masalan. Innama o wi amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Nodday o sefay Allah cenɗo. To ni man ka imanu man nafay. Wi'ama nde kam he'i jonta ɗo ɗon nuɗɗinta ka waɗataako. A yeddino, a wonnitino bo ko ɗuuɗi. Hande kam to woodi ko cendindirteɗa be luttuɓe nder maayo man, ɓe njolodiɗa man, lattiiɓe wondunooɓe be maako man, hisneego be ɓandu. To ndiyam wurtini mo, sakkini mo gal fomoonde, foti nde bani Isra'ilinko'en mawninannooɓe har saani ma ko ngi'ata. Kam latti fomoonde ɓe, nde ɓe ƴaɓɓi ɓe kettiri gaɗa muɗum. Ndiyam man bo sakkiniri mo gal dow townde bo, bana ko mufassirin en mbi. Sakkini mo bo alhaali ndiyam man ɓortuɗam mo kam teeɗini mo har lumce maako. O sakkina o tembiɗi ɗo har dow townde sera maayo man. To ngam bo Allah cenɗo waɗi non man ɗum ngam yimɓe ɓen waranɓe ɓaawo Fir'awnu man ɓe ngi'a ɗum ɗum aayaare. Ngam ɗuuɗɓe nder yimɓe ɗum woytuɓe her aayaaji Allah cenɗo. Ɓe woytuɓe her baawɗeeji Allah ceniiɗo. Walaqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidq. Min jo'ini bani Isra'ila'en jooɗorde woonde. Imam Shawkani wi Arabɓe ɓe ɗo laafa huunde fuu haa sidqu. To ɓe laafi huunde haa sidqu kam, ɗum huunde man nde ɓaŋtaande to, maŋtaande dow maɓɓe. To Allah cenɗo wi bani Isra'ila'en, ɓaawo ɗon min jo'ini ɓe jooɗorde woonde ma haa Misra, haa Saam man. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Min ndiski ɓe bo har ceniiɗi, ceniiɗum nyaamduuji. Fama ikhtalafu hatta ja'ahumul ilmu. Kamɓe Isra'ilinko'en man ɓe luuraayi sey ɓaawo anndal warani ɓe. Bani Isra'ila'en man ɓaawo ɓe ngurtinaama har ɗon, Annabi Muusa soɓtini ɓe. Ɓe ɗo lutti be goɗɗo gooto, amma ɓaawo deftere jippinaama dow maɓɓe, ɗon man ɗon ɓe luuroyi. Wi'ama luural man, hatta ja'ahumul ilmu, ɗo Tawreeta man nden. Yaani luural maɓɓe man, feccaago maɓɓe man waɗi ɓaawo Tawreeta man jippake dow maɓɓe. Nden kam anndal garanngal ɓe man, deftere jippinaande dow annabiijo maɓɓe, Annabi Muusa. Wi'ama bo, ɓe luuri ɓaawo jippaago Qur'an, nden bo ɗum wolwani nden kam Yahuuda'en yeeɗannooɓe zamanu annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Inna rabbaka yaqdi baynahum yawmal qiyamati. Allah cenɗo jawma hiitoto hakkunde maɓɓe nyande darngal. Fima kanu fihi yakhtalifun. Har ko ɓe latti e ɓe luura har muuɗum. Ko latti ɓe luuri her muuɗum. To ɗum luurugo maɓɓe be Qur'an man ɓe nuɗɗinaay nde, Allah cenɗo hiitoto ɓe. To ɗum luural fe'ino hakkunde geɓeeji maɓɓe ton wakkati jippaago, ɓaawo jippaago Tawreeta bo, fuu Allah ceniiɗo hiitoto hakkunde geɓe maajum, holla on lattiiɗo dow faandaare, on lattiiɗo dow boofol. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik. To a woodi seko har ko min jippini dow maaɗa, ƴamtu ɓen janngooɓe defte aartunooɗe, min qablika, wonɓe yeeso maaɗa. Laqad ja'aka alhaqqu, goonga warani ma, min rabbika, goonga ka iwgo e jawma. Fala takunanna minal mumtarin, taata latta nder sekooɓe. Wala takunanna min alladhina kadhabu bi ayatillahi. Taata latta nder ɓen fewnooɓe aayaaji Allah ceniiɗo. Fatakuna minal khasirin, lattoɗa nder rusɓiiɓe. Imam Shawkani wi, aaya man ka woliinde kam dow annabiijo nde huucitina, fa in kunta fi shakk. Amma ko nufa be maare bo tana annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo sahantaako mo o latto o sekowo. To nden, tana maako wolwana, yaani wi yimɓe, wi boliditeeɗo fuu, fa in kunta fi shakki. Kunta o teeje ɗe ɗum mukhatabu. Mukhatabu maajum bo na ɗum fardu min al afrad. Innama kala booɗanɗo woliinde man huucitina her muuɗum fuu. An goɗɗo to lattake a woodi seko har ko jippina har annabiijo, ƴam ɓen janngannooɓe defte aartunooɗe. Laatiiɓe bo nuɗɗinɓe deftere nde ɗo man. Ba Abdullahi ibn Salamin en, janngunooɓe Tawreeta man, janngunooɓe Linjiila man, anndunooɓe woodi ko wi'ano haa defte man ɗe gal jihaare Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. To woodi seko her maaɗa, ƴamtu ɓe, ɓe mbi'ete ko woni hakiika ko jippina dow Annabiijo ɗum, ɗum goonga. Annabiijo on bo o nulaaɗo, ɗum goongaajo. To, taa wi'e bo, taa laatto bo nder sekooɓe. To ɗo kam nden wolwinde man, nde laatto nde huucitinaande haa tan Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Non bo wi'ugo taata laatta nder ɓen laatiiɓe fewnooɓe aayaaje Allah cenɗo. Fuu man ɗum wolwinde huucitinaande haa Annabiijo nde huucitina, amma ko nufa be maare tan Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah ceniiɗo o anndi Annabiijo maako sekay. Siiga ngaddaaka haa wolde man ɗo, fa in kunta fi shakkin, to a woodi seko. Na ɗum jumla shartiyya. To seko ɗon har ma kam, nden kam waɗ kaza. E Allah bo anndi haa ɓernde Annabiijo maako ɗo sekata ɓaawo nulal man Annabiijo hokkaama ngal huudi be wahyu man ɗo. Annabiijo sekata o nulaaɗo Allah cenɗo. Ko o woni dow muuɗum man ɗum goonga. Nden kam, na ba ko wi'a man non. Ɓen laatiiɓe anndataake ko woni her ɓerɗe muuɗum en bi nisba haa Annabiijo. Kam laati yimɓe. Ɓen man, ɓen Allah cenɗo wi'ata Annabiijo muuɗum ɗum wi'i ɓe kaza. Ko nde Allah cenɗo kam, ɓen man bo Allah cenɗo anndi, ɓen ɓe seko ɗon dow muuɗum en, ɓen laatiiɓe ɓe seko walaa haa ɓerɗe muuɗum en, Allah anndi ɓe. Amma Annabiijo umreteeɗo hewtina wolde Allah cenɗo, diina Allah cenɗo her maɓɓe kam, kanyum kam annda o woodi seko o walaa. To huucitina her maɓɓe wolwinde maajum. To on ngoodi seko her ko mbi'anmi on ɗo, njehe ƴamoye moodiɓɓe Bani Isra'iila en, moodiɓɓe Nasaraninko'en laatiiɓe silmuɓe, ƴamoye ɓe her ko wi'ete ɗum, ko ɗum woni her defte maɓɓe. Ɓe fiilan, e kamɓe wasaninko'en mushrikin en Makka maajum ɓe, na ɓe ɗon no njaha ƴama her ɗum ɗo, lakin na ɓe nuɗɗinta ngam ɓe ƴami man. Inna alladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun. Anndu ɓen ɓe ni kalimaaji Jawma tabiti dow muuɗum en. La yu'minuna, ɓe nuɗɗinta. Ɓe kalimawol Allah cenɗo tabiti diga azal, ɓe winndaaɓe kamɓe man, ɓe laatoto ni non ɓe doogiiɓe dow nder kufru man, ɓe man ɓe nuɗɗinta, ɓe poondataake har iimaanu man. Walaw ja'athum kullu aya, ko kala aayaare ko nde warani ɓe bo, ɓe nuɗɗinta hatta yarawul adhabal alim, sey to ɓe ngi'oyi yangada naawka. To ɓe ngi'oyi yangada man wakkati man ɓe nuɗɗinta. E wakkati to ɓe ngi'oyi yangada bo iimaanu man bo nafata. Falawla kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha. Allah cenɗo wi haɗino galluure ni nde nuɗɗinano, na iimaanu maare nafanno nde. Lawla ɗum harfu tahdid, solnugo. Haɗi galluure ni nde nuɗɗina, haɗi yimɓe galluure nuɗɗina. Na to ɓe nuɗɗinno kam iimaanu maɓɓe man nafino ɓe yeeso yangada warana ɓe. Illa qawma Yunusa. Illa man ɗo ɗum istisna munqati. Amma yimɓe annabi Yunusu, lamma amanu, wakkati ɓe nuɗɗini, kashafna anhum adhabal khizyi. Min kunci, min accini ɓe yangada mbustu. Wiyete halkeego fil hayati dunya, har ngeendam duniya ɗo. Wa matta'nahum ila hin. Min mbeltini ɓe be nguurndamji maɓɓe haa wakkati goɗɗo. Wakkati annabi Yunusu maajum jooɗake nder maɓɓe, noddi ɓe, haaltani ɓe bo to laatake on nuɗɗinaay ɗo ko jisde kaza kam, Allah cenɗo jippinan dow mooɗon yangada. Nde nde laati ɓe nuɗɗinaay, ɓaawo haɓadaago jisde man, o wurti o acci ɓe. Da ɗon man ɗon ɓe njooti kadi. Nde ɓe njooti yeeso yangada man hoɗana ɓe, ɓe micciti, ɓe tuubi, ɓe co'iti, ɓe mbaɗi ko hollata ni ɓe jaɓi deydey ko annabi Yunusu man wi'anno ɓe, ɓe miccitake bo ɓe accan kuuɗe ɗe ɓe kuwanno wiyete shirkango Allah ceniiɗo. To ɓen man kam Allah cenɗo ɓaŋti yangada accini ɓe. Walaw sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Wondo Jawma o muuyino, o waɗanno ɓen kala wonɓe her lesdi man fuu ɓe muumini. Jami'an, ɓe fuu ɓe mooɓiiɓe dow iimaanu, ɓe goɗɗo gooto. Amma o muuyay ɗum. Nde o muuyay ɗum, ɗum waɗay. Ɓe o muuyi fuu laatto fuu muumin'en, malaa'ika'en. O tagi tagdi laatiindi jankinantoondi mo, ndi jarribaaka be suunooji, be giɗaaɗe, be kaza, be kaza. Tagdi man ndi taganaama ngam niɓɓina ndi rewa tan. Ɓe kana waɗi ɓe fuu ɓe rewooɓe. Tagdi ndi bo o tagi ndi bana tagi ginnaaji, kanyum man bo foti ɗum woofan, foti ɗum ɗowoto. waɗi dow maajum imtihanaaji, o holli ɗum laabi maako. To, ni o muuyi. E non no nden o muuyi non kam, non waɗata. Walata o muuya ɗum ɓe geɓe ɗiɗi, ɓe lattoto woodi muumini'en, lattoto woodi naa muumini'en ni, nden wonoya be tiiɗal noddooɓe her diina. Bana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, latto ɓe fuu ɓe latto e muumini'en man ɗo, ɗum waɗata. Ati Jawma to muuyino waɗgo ɓe, ɓe fuu kamɓe muumini'en, kamɓe waɗanno ɓe. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu muminin. A waawan doolɗugo yimɓe ɓe fuu maɓɓe haa ɓe latto ɓe muumini'en? A waawataa doolɗugo ɓe. Ka wazifa ma tabliigu, hewtingo. Ɓaawo hewtingo bo foondugo lutta. Foondeeki her jaɓgo ko hewtina man kam, ɗum kam ɗum khususiya, ɗum khas be laamu Allah ceniiɗo. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Nasku fuu nuɗɗinta sey be duŋay Allah ceniiɗo. Allah on hokkata goɗɗo o muuya o nuɗɗina, nden o nuɗɗina. Ɗum waɗan ɓaawo duŋay Allah ceniiɗo. Wa yaj'alu rijsa ala alladhina la ya'qilun. Allah ceniiɗo waɗa coɓe. To rijsu laatiiɗo coɓe ɗe ɓernde. Ala alladhina dow ɓen la, wala bo yangada. Ala alladhina dow ɓen la ya'qiluna ɓe faamata. Al-azaba awil kufra awil khizlana, rijsa man ɗo imma yangada wala bo kufru wala bo dujeego. To kanjum laati rijsuuji man ɗi gonanɗi har ɓernde man ɗi paddo har imaanu be kuuɗe boɗɗe man, kanji laati sababul azabi. Qul unzuru maza fi samawati wal ard. Allah ceniiɗo wi, ndaare ko woni her samanji be lesdi. Ndaare le ɗume woni her samanji be lesdi. Ɗum laati aayaaje kollanɗe timmugo baawɗe Allah ceniiɗo. Jaharle samanji man, koode man, her lesdi maajum, diga gasarle muuɗum, fuɗngooji mum, dabbaaji muuɗum, keni mum, pirlitorɗe muuɗum. Ndaare le ɗum, ɗume woni her ton, ɗum woni aayaaje. Ɗuuɗɗum, ɗuuɗɗum woni aayaaje har ton. Wa ma tughnil ayatu wan nudhuru an qawmin la yu'minun. Aayaaje cappinaaɗe har kawnu man, gonanɗe har samanji be lesdi. Nuduruuji bagginkiiji, kanyum laati aayaaje tanzilinkeeje ko Allah ceniiɗo jippini dow ɗemɗe nulaaɓe muuɗum. Ɗum fuu ɗum nafataa an qawmin la yu'minun, har yimɓe ɓe nuɗɗinta. Yimɓe foondete e be imaanu man, ɗum fooɗata, ɗum yaara haa imaanu. Amma takka e basiira muuɗum'en, non cuɓani ko'e muuɗum'en be kuuɗe muuɗum. Nuzuruuji bagginkiiji man ko jippinaa man, aayaaje cankitaaɗe har kawnu man, har samanji be lesdi man fuu ɗum jeynititta, ɗum fooɗa ɓe har imaanu. Fa hal yantaziruna illa misla ayyami alladhina khalaw min qablihim. Woodi ko ɓe keɗititto, sey bana yeru nyalawmaaje ɗen ɓe saalinooɓe, aartunooɓe yeeso maɓɓe. Walaa ko ɓe keɗititto nde ɓe nuɗɗinaayi ɓaawo aayaaje ɗee ɗo, sey bano nyalawmaaje ɓen saalinooɓe gaɗa maɓɓe. Kanyum laati ɓen man bo nuɗɗinayno. Allah ceniiɗo yangiti ɓe, jippini yangadaaji dow maɓɓe. Qul fantaziru, wi ɓe keɗite. Inni ma'akum minal muntazirin. Min bo mi ibbo keɗitittooɓe hawtaade be mooɗon. Thumma nunajji rusulana walladhina amanu. Allah ceniiɗo wi ɓaawo to sunna maako jippake, mboowaaka jippaago to laatake ɓe nuɗɗinaayi. O wi min kisna nulaaɓe amin, min kisna bo nuɗɗinɓe wonduɓe hawtaade be maako. Kadhalika bana min kisnirta nulaaɓe be ɓen wonduɓe be muuɗum man. Haqqan alayna nunajjil mu'minin. Nonnon laati tabitiɗɗum her amin, min kisnan muumini'en har kala wakkati fuu. Naa ɗum heƴiraaka be wakkati o e o. Kala nuɗɗinɓe laati teeƴiniiɓe ngam Allah ceniiɗo fuu, Allah ceniiɗo hisnan ɓe her ko ɓe pottata har muuɗum. Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi. Wi yimɓe, to on ngoodi seko her diina am, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi. Mi rewataa ɓe ndewoton gaa'en Allah ceniiɗo. Walakin a'budu Allaha alladhi yatawaffakum. Saka mi rewan Allah ceniiɗo maaynanɗo on. Allah ceniiɗo maaynanɗo on tan ndewanmi, maaynugo man o sappinan, tagugo bo ɗum Allah. Allah on tagi ɓe. Ɗum sappinan bo Allah on imminan ɓe. Nden inna maaynugo nufora be muuɗum ko aartata ɗum e ko sakititto ɗum. Wa umirtu an akuna minal mu'minin. Mi umraama mi laatto nder muumini'en ɗowtantooɓe Allah ceniiɗo, nuɗɗinanɓe Allah ceniiɗo ɗowtano. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifan. Ɓoocu yeeso maaɗa ni duuma dow diina man. Ɓoocugo yeeso, duumaago dow maaka yeeso man, yaani won dow diina man foroy. To yeeso ngon heerɗinaama feere muuɗum, ngam kango laati ɓurngo teddugo terɗe. To ngo ɓoocake, ngo tabiti dow diina man, terɗe luttuɗe bo tokkotooɗe. Nden ɓoocu yeeso ma, dara dow diina foroy. Hanifan, alhaali maaɗa a miiliiɗo accuɗa diinaaji laatiiɗi bonniiɗi. Ngonanɗa diina tawhiidi, woɗitingo Allah ceniiɗo e nuɗɗingo nubuwaaku annabo'en. Wala takunanna minal mushrikin, ta latta nder sirkanooɓe Allah ceniiɗo. Fuu boliiɗe maajum ɗe ɗum boliiɗe ɗe annabiijo, ma nuforaaɗe be muuɗum, tana annabiijo. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Tata noddu ga'en Allah cenɗo ndewa huunde nde nafataa ma, nde torrataa ma. Fa in fa'alta, to a huuwi ɗum, fa innaka idhan min az-zalimin, nden kam nder toonyooɓe ngonɗa. Funi ɗum woliinde huucitinande har annabiijo, amma ko nufete be maare kam, tana annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. To Allah cenɗo o memri ma be torra, wooda kuncanɗo torra man sey kanko Allah on. Wa in yuridka bi khairin, to o muuyri ma khayru bo, fala radda li fadlihi, wooda lortaɗɗo moƴƴere maako. Kanko mari khayru, kanko mari sharru bo. To o memri goɗɗo be sarri, be ko torrata, wooda gooto nder tagle foti huncugo ɗum, sey kanko Allah on. To wondo goɗɗo o memraama be torra, amma woodi banguɗo lattaago ittugo torra man, ɗum kooli koddirooje maako, kooli koddirooje Allah ceniiɗo. Wooda ɓoocortooɗo be huugo non ga'en Allah cenɗo kam. E non bo, to ni Allah cenɗo muuyani goɗɗo khayru bo, ɗum bo walaa goɗɗo loratɗo khayru har maajum. Fala radda li fadlihi, wooda loratɗo moƴƴere maako. To ni, to wondo woodi goɗɗo ko huucitani laati ɗum khayru, goɗɗo feere wangi darake her ɗon, fakake har maajum. To, ɗum man Allah on laati ɗum kooli koddirooje. Khayru man to Allah muuɗum o heɓan ɗum no kam. Goɗɗo faddataako ɗum. Nden ka to wondo woodi khayru banguɗo o heɓano ɗum, goɗɗo wari helli hakkunde maako be maajum kam, sey o annda gaɗa on man kam Allah ɗon ton. Allah on laati arano. No ɗum doggiri, ɗum huuciri, ɗum huuciri fuu, ɗum huuciɗan, ɗum hempiɗa haa Allah ceniiɗo ton. Nden ka nuɗɗina, de'ita. Yusibu bihi man yasha. Allah ceniiɗo o wopporto be hayru walla be torra man fuu mo o muuyi ɗum woppaago min ibadihi, har jeyaaɓe maako. Wa huwal ghafuru rahim. Kanko laati jaafoowo junubaaji, arrahimu, kinnotooɗo bo jeyaaɓe mum. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Wi ɓe onon yimɓe, goonga warani on diga jawmu on. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Kanditiiɗo ma handitake ngam hoore muuɗum. Wa man dalla, on eerɗo bo, fa innama yadillu alayha, o eeran dow hoore maako. Wa ma ana alaykum bi wakilin, mi wonaa mi wakiiliijo joftanaaɗo on. Mi doolɗa goɗɗo handito, mi fako goɗɗo taw eera. Mi walaa ɗum. Min kam, goonga kam, kanka laati ka o waddi. Kanka laati ko annabiijo on hewtini, kanjum laati goonga. To, amma to goɗɗo handitake ma ngam hoore mum, Allah on foondi ɗum. Eerɗo bo dow hoore muuɗum man. Amma annabiijo wonaa wakiiliijo joftanaaɗo fiiji yimɓe, o handitan mo o yiɗi, o eerna mo o wayi, la abada. Wattabi ma yuha ilayka, tokka ko waayete her maaɗa. Tokka ko jippina har maaɗa, huuru ɗum, huuru ɗum. Wasbir, muyku. Hatta yahkuma Allahu, muy her torraaji yimɓe. Yankiranɓe ko jippina dow ma man. Munya haa Allah hiito hakkunde ma be maɓɓe. Imma har duniya ɗo be wangingo goonga man be jaalnugo mo dow ɓen man. Imma har alakhira. Wa huwa khayrul hakimin. Allah cenɗo kanko laati ɓurɗo hiitotooɓe. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatu. Deftere nde ɗum deftere uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Ayaaje maare mbo'inaama. Ɓaawo ɗon ɗe cendita. Ihkamu man, wo'ingo har njusɓudi maaje, tartibu kalimaaji Qur'an man, tartibu muhkam, bo'inaaɗo. To ma'aniji, maanaaji gonɗi nder kalimaaji man bo, maanaaji mawɗi, muhkamuuji, bo'inaaɗi. To ɗum laarani lafazuuji be maana man. To summa fussilat, hooti Qur'aaniire man nde sendita. Woodi ko nde wolwani haala tawhidi, nde wolwani haala ibadat, nde wolwani haala akhlaq, nde wolwani haala ƴummugal, nde wolwani haala kaza. Nde sendita, nde wanginira be yaakeeji feere feereeji. Nden ihkamu man wo'ingo her maare man, be tafsil baɗaaɗo e maare man fuu ɗo, min ladun hakimin khabir. Diga Jawmiraawo goniijo, annduɗo huunde fuu her nde waɗete. Khabirin, annduɗo. Qur'aaniire man nde fassalnaama, nde senditaama, nde wanginaama. Alla ta'budu illa Allah. Ay, li alla ta'budu illa Allah. Ngam to ndewon ko luuti Allah ceniiɗo. Ta ndewon sey Allah ceniiɗo. Ngam to ndewon sey Allah ceniiɗo. Nde senditaama na, alla ta'budu man wonta bana maf'ulun li ajlihi. Maf'ulun li ajlihi. To maf'ulun, nde wo'inaama, nde senditaama, li alla ta'budu illa Allah. Ngam to ndewon sey Allah ceniiɗo. To maf'ulun li ajlihi, tawi qumtu ijlalan li Zaydi. Mi immake ngam teddingo Zaydu, masala. Fa'ilul qiyami be fa'ilul ijlali na ɓe fuu ɓe goɗɗo gooto. Qumtu ijlalan li Zaydi. To, ɗo ka na nasban kadi. To, amma to a wi qumtu li ijlali Zaydin Amran. Mi immake ngam teddingo Zaydu Amru. Ɗo kam fa'ilul qiyami feere, fa'ilul ijlali bo na feere. Ha ɗo ka na sey laamu warano kadi. To ɗo man, bana Imam Shawkani sappi ɗum man bana non man ɗo. Ha ɗo fa'ilul ihkami bo'inɗo Qur'aaniire man, har lafazuuji maare be maanaaji maare, cenditiɗɗo nde wanginde dow maanaaji jihaaji feere-feereeji. Allah ceniiɗo. To, ella man bo, alla ta'budu illa Allah. Na ella ka kam fiili o kana, na Allah ceniiɗo huwata ɗum kadi. To nden, ɗo ka laamol ɗo hoddire ha ɗum kadi. Li alla ta'budu illa Allah. Ɗum waɗaama nde fassalnaama, nde ahkamnaama. Ngam ta ndewon sey Allah ceniiɗo. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Min mi her mooɗon, lakum minhu nadhirun wa bashirun, mi baggiɗinoowo on, mi ceyniroowo on diga Allah ceniiɗo man. Wa an istaghfiru rabbakum. E non Qur'aaniire nde, nde fassalnaama, nde senditaama, no bo tore jawmu on yaafuye. Tuube her Allah ceniiɗo. Summa tubu ilayhi, hooti tuube maako. Imam Shawkani sappi istigfaru be tuubu ka annu ba ɗum huunde woore. Toraago Allah yaafuye, tuubugo har Allah ceniiɗo. Nder konnguɗi ɗi o waddi, eftanɗi istigfaru man dow jihaare, tuubu bo dow jihaare. Tuube, mbaɗe tore Allah ceniiɗo yaafuye her ko saali her zunubaaji mooɗon. Tuube her maako bo, co'itoɗon ngarton har maako her ko hewtoto. Yaani ko warata ɓaawo bo mbaɗon anniya on meetata wartango. Yumatti'kum mata'an hasana. Allah ceniiɗo o weltina on beltinaari mboondi. Lattake on tuubi e maako, on torake mo yaafuye her ko saali, on co'itake her maako bo, on mbaɗi anniyaaji on ngartanta yeddugo mo har ko torinoɗon mo yaafuye her ko saali ɗo. Allah ceniiɗo o weltinan on mata'an hasanan, beltinaari mboondi. Fonda on be wuurgo her duniya maajum nguure peeciiɗo booɗɗo. To, ila ajalin musamman, haa ajal keeƴaaɗo, kanyum latti wakkati ajalji mooɗon koɗata, wakkati maayneego. Wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah. Kala jawmu ɓural har kuuɗe muuɗum be imaanu muuɗum fuu, o hokka ɗum fadlahu, ɓural muuɗum. To fadlahu man, lameyri man foti lorano kulla dhi fadlin man. Kala nder mooɗon marɗo ɓural har kuugal be imaanu fuu, Allah ceniiɗo hokka ɗum ɓural muuɗum man. E foti bo lorgo lameyri man har Allah on. Kala nder mooɗon marɗo kuugal, jawmu ɓural har kuugal fuu, Allah ceniiɗo hokka ɗum moƴƴere muuɗum. Warjo mo, ɓesdana mo. Wa in tawallaw, e to on pirlitake. Tatawallaw onan no, to on pirlitake, on ɗoylake, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Miɗo hula dow mooɗon yangada nyalawmaare mawnde, kayre latti nyande darngal. Ila Allahi marji'ukum. So'itorde mon har Allah ceniiɗo. Huucugo mon har Allah ceniiɗo, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ceniiɗo o timma baawɗeejo dow kala huunde fuu, immingo on ɓaawo to on maayi, darnugo on yeeso maako, hiito on, sendana on barjaaje mooɗon. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu. Nan, kamɓe naafiki'en, yimɓe naafiki'en, ɓe ɗo cowa biɓɓe maɓɓe. Sowgo wiɓɓere, yaani tuƴaago turo. To liyastakhfu minhu, ngam ɓe cuuɗo her Allah ceniiɗo. Ala hina yastaghshuna thiyabahum wakkati ɓe cuuɗoto ɓe maawoto lumce maɓɓe ɗo, ya'lamu, Allah ceniiɗo anndi ma yusirruna wa ma yu'linun, ko ɓe cirroto e ko ɓe mbanginta. Naafiki'en to annabiijo ɗo saalo, to ɓe turo biɓɓe maɓɓe man ɗo, kano bana ɓe cowa wiɓɓere maɓɓe, ɓe cuddo lumce maɓɓe, ɓe pirlito, ɓe ɗoylo gal annabiijo saalorto, tata wona woodi ko annabiijo wolwata haa hakke maɓɓe. To Allah ceniiɗo wi'i wakkati ɓe mbaɗata ɗiɗo ɗi harakaaji ɗi, turaago, suddaago, ɓe ɗoylaago gal jiha annabiijo man, ngam to wona annabiijo to yi'i ɓe ndaa ɗum wayne'en man, ɗum wi'a ɓe, jannganan ɓe dow maɓɓe goɗɗum her nder aayaaji Allah ceniiɗo. Allah ceniiɗo wi'i anndi ko ɓe cirroto man, anndi ko ɓe cuuɗota bo. Accu na maqaama nokkuure nde nden tan. Kala ko ɓe cirroto haa fiiji maɓɓe, kala ko ɓe mbanginta bo haa fiiji maɓɓe fuu, Allah ceniiɗo annduɗo ɗum. Ɓe mbaɗay ni man bo, to ɓe mbaɗi ni man bo, ba to ɓe mbaɗay ni man fuu kan. Ta ɓe mbaɗa non man. Innahu alimun bi zati sudur. Allah ceniiɗo annduɗo ko woni nder biɓɓe. Ko yimɓeeji numata, Allah ceniiɗo annduɗo ɗum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo jalla sha'nuhu o wi: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Walaa dabbayel har lesdi, walaa huunde duɓanɗo dow lesdi, illa ala Allahi rizquha. Sey risku dabbayel duɓangel dow lesdi man har Allah, dow Allah ceniiɗo ɗum woni. Allah ceniiɗo o woliri be ala. O wi'aay ila Allahi rizquha. Risku maagel her Allah ceniiɗo. Innama o wi'i risku maagel dow Allah ceniiɗo. Allah ceniiɗo ɗum wajibini riskugo ngel dow hoore, dow zaati mum. Ɗum moƴƴuki ki iwgo e muuɗum, moƴƴuki aartuki. Diga yeeso dabbahon man kon tage. Allah efti alki kala ko o tagi o waɗi her lesdi ɗo ka fuu. Riskugo ɗum man ɗo dow maako ɗum woni. Wa ya'lamu mustaqarraha. O ɗo anndi mustaqarru man ɗo. Mustaqarru dabbahon man o ɗo anndi. Wi'aama mustaqarru man fil aslabi. To har nder ɓabbe. To mustawda'aha, o anndi halfitinirde maaji bo, dabbahon man fuu. Ɗum bo her rengaaji. To kullum fi kitabin mubin. Kala bi'aaɗum man fuu ɗum ɗon her nder deftere winndaaɗum har deftere Lawhul Mahfuuzi mubinin wangunde. Mustaqarraha wa mustawda'aha man, Imam Shawkani wi ra'ayuuji ɗuuɗɗi mbi'a haa ɗon, caalinoɗo ɗum bo haa Suratul An'am. Haa ɗo waddi ra'ayuuji nder maaji ɗiɗi o suɓi. Waɗi mustaqarraha man fil aslabi, ɓabbe saaro'en. Mustawda'aha bo, kanyum bo her rengaaji. Yani bana Allah ceniiɗo ngaynaaka maako har dabbahon kon ɗo. To kon lattake ɗum dabbahon, kon ɗon duɓa dow lesdi, haa nder gesɗe, haa nder maaje, haa ɗum woni fuu. Riskugo ɗum man e maako woni kanko Allah ceniiɗo. E yeeso ɗum latto dabba bo, mukawwinaaji maajum arani, lattinooji ɗum arani man. Diga ɗum ɗon haa ɓaawo saaro'en, walla ɗum warti ɗum ɗo haa nder renga. Ɗo kana noddataake ɗum dabba. Nden man bo fuu Allah ceniiɗo o ɗo anndi ɗum. Ngaynaaka maako ɗon e maajum, kanyum sottinta ɗum diga jongoore haa jongoore, haa ɗum wurto ɗum geetum, ɗum latto ɗum dabba dow lesdi. To fassiri bo mustaqarraha man o, tabitirde muuɗum har jemma be nyaliwma. Yani haa yenata. Mustawda'aha bo, tabitirde mum haa maayata, haa uwete. Bana ko mbi'eten e nokkaandi muuɗum. Allah anndi her goɗɗo fuu o wuurata. Amma ngam o wuuri her nokkuure bo, waɗata ɗon ɗon latti nokkaandi maako ɗon ɗon o waaloto. Foti o wuuran har nokkuure, amma o halfinoye o uwe haa nokkuure wonde feere. Allah anndi ɗum her jeyaaɓe muuɗum, anndi ɗum har tagaale muuɗum. Yeeso ko ɗum fe'o yimɓe annda ɗum, kumpito ɗum ngam ɗum feƴƴake. Kadi ko wi'a kam, Allah efti riskuuji jeyaaɓe muuɗum kam fuu, ko o tagi kam fuu, risku muuɗum man e maako kanko Allah Ceniiɗo woni. E ko Allah Ceniiɗo tagi laati ɗum dabbaaji ɗo ɓaɗɗo dow lesdi man boo ɗum ɗuuɗɗum sanne, ɗuuɗɗum sanne. Ɗuuɗɗum jinsiiji maajum ɗuuɗɗum, naa ujune teemeɗɗe wi'ete, ɗuuɗɗum sanne. Ammaa gootel gootel ngel nder maajum boo fuu, Allah Ceniiɗo ɗo halfani ɗum nguure muuɗum. Ammaa naa ko ɗum nufi. Ko ɗum nufi, naa ko ɗum nufi bana enen ɓiɓɓe Aadama masalan. Laatooɗen woodi risku keƴaangu. Risku keƴaangu man ngu, ngu warataa ngam kuugal. Ngu sabbitittaako boo ngam to en njooɗake en kuuwaay. Yani goɗɗo huuwaay ngu waran. Goɗɗo ɗon jooɗi heɗiti wi non boo ngu sabbitittaako ngu waran man. Naa kanjum laati ko nufaaka. Ni laato woodi huunde heƴaande, kala gooto gooto fuu woodi heƴana. Huuwi ɗum waran, huuwaay boo ɗum waran. Ɗum kanjum laati risku mum binndanaangu ɗum, ɗum waran fakat, ɗum waran ko bilaa kuugal boo. Naa kanjum laati ko aaya kam, naa kanjum laati ko tawjihu Allah Ceniiɗo nufi. Ammaa majmu'aaji man ɗi kam, majmu'aaji ko Allah tagi her dabbaaji man, jinsiiji man, ujuneeje man walla miliyonji man, feere feereejum man ɗo, ɗum fuu Allah ɗo halfani ɗum ko ɗum nyaamata, ko ɗum wuurdata. Ngam naa ko ɗum wuurdata, jinsi o wuurdata, jinsi o boo wuurdata. Tawan masalan, geeneeji ɗuuɗɗum nder kuuje ladde man ɗum wuurda bee geeneeji. Ammaa geeneeji man ɗo ɗi cuptan. Jinsi goɗɗo wuurdan bee geene kazaaje. Jinsi goɗɗo kam wara to lumnake ni nyaamata, dilla haa jinsi goɗɗo, haa fuɗngo wonngo. Wa hakaza, woodi dabbaaji guurdanɗi bee ɗum ɗo, bee geene. Dabbaaji goɗɗi ɗon nguurdata bee geene on. Nguurda bee kusel. To kanjum boo Allah ɗon wafarnan ɗum kusel maajum. Ɗi film min ndaari haa Kuwait. Mbaɗi ladde, tammi ladde Kenya ɗo. Mbarooga ɗon waali her wuumoore. Woodi dabbaaji ɗon iwaɗi diga nokkuuje to ceeɗu waɗi e muuɗum'en, ndilla haa nokkuuje peewɗe. To laatake nokkuuje man, nokkuuje ɗeya go toɓi, haa masdar, haa ƴiwre maaji toɓi, ɗi acca nokkuuje ɗi njano, ɗi ɗaɓɓitan seetugo go, kadi boo ɗi tayta, ɗi kuuca haa ɗi ngonno. Haa ɗi immoto ɗi ndilla man ɗo, bee haa ɗi immoto ɗi ngarta man ɗo, ɗuuɗɗum fe'oto haa jahaangal maaji man ɗo. Ɗuuɗɗum fe'oto. Hikmaaji ɗuuɗɗi pe'ini her ɗon man ɗo, dabbaaji man ɗi ɗo caalo. Mbarooga ɗon no waali her nder wumre ni. Acci ɗi, ɗi caali, ɗi caali, ɗi caali, haa ɗi timmi. Naa to ɗi ngari non ni, nga ƴimmo non, nga fiyo ɗon la, nga kooli nga sembe maaga. Ɗi caali, ɗi ndilli. Baɗoowo taalik haa ɗum ɗo man ɗo, haa film man o wi, ngoota nder caaliiɗi ɗi kam, ajal mum waɗi. Ma nga heƴaaka kam. Ngoota nder maaji kam ajal mum waɗi. Ɗi ndilli, ɗi ndaayoyi seɗɗa, nga hafti. Nga seɗɗu, nga seɗɗu, haa nga yahi nga nangoyi ngoota nder maaji man. Nga nangoyi ngoota man, nga ɗi. Nga sawiti, ngan man yibbi, fewti, nga ɗon ɗiki haa fewti, nga hettiri sera, nga fuɗɗi foftugo. Ɓaawo ɗon, ɓikkonji bee daada taccini. Ngari nanga kosngal ɗo, kosngal keccal man ɗo ni, nanga sirta ta'a, wiccito yaha nyaamoya. Haa ɗum nyaami, ɗum timmini haaje maajum, ɗum firti, ɗum huuci. Ndabbahon ngoɗkon pamaron pamaron. Kankon boo nguure maakon kam kusel non. Ammaa kon tappana nga ɗo an. Tappata, sey mbarooga tappata. Kankon boo kon ngaroy. Kon ngari kankon boo kon nyaami, kon nyaami, kon nyaami. Coli ɗo dow. Kanyum boo ɗon ngi'a ko taaroto haa les ɗo. Kon dabbahon ko boo timmini. Ko woni hakkunde becce ɗo, dabbahon kon ɗo ka ngarata nyaamgo. Ma colli man bee miqaar mum bee hunduko seɓko go, ngari jippi dow ɗo. Kanyum boo kuselji hakkunde becce maajum ɗo, kanyum warta suppa, suppa, suppa. Haa laato ƴi'e man cendindira, ba wonno ɗe kawtaay. Ngele fuu waran hooca hakke muuɗum. On man bolwoowo man o wi, Allah Ceniiɗo tagi dabbaaji haa ladde ɗo, waɗi ɗi noone ɗiɗi. Guurdanɗi bee geene ɗon, guurdanɗi bee kusel boo ɗon. Nde ni Allah on waɗi ɗum woodi guurdanɗi bee kusel boo ɗon kam, haa ladde ɗo kam, to woodi huunde tappi huunde haa nyaama kam, walaa toonyiiɗo, walaa toonyaaɗo. Yani en mbi'ata mbarooga man nga, haa nga tappi ɗo nga toonyi. Kanjum laati nguure maaga. To nden, Ko nufete be maajum kam, majmu'aaji baɗaaɗi noone feere feereje ɗe Allah tagi ɗe. Kalfani ɗum, ɗum nguura maaje. Amma na ko ɗum nufi, goɗɗo jooɗo nguura man waran tawa ɗum. Ngam bo Allah Ceniiɗo waɗi sababuuji. Enen ɓiɓɓe Aadama ɗo, Allah Ceniiɗo waɗani en sababuuji. Sababuuji man o resi haa lesdi ɗo, anasirji ko fuɗngooji nyaamata. O resani on haa lesdi maajum bo fuɗngooji man ɗin. Ɗum gawri, ɗum maaroori, ɗum kaza, ɗum kaza, en taw ɗum haa lesdi man. Na enen mbaɗi ɗum. To amma sey o toɓna ndiyam. Cuptuɗen nder maajum, yogaaji maajum ɗo ɗum nguurdeten man, en aawanan ɗum ko'e meeɗen. Sey ndemen, ndiyam go toɓa, sey ƴeewten, coden, mbaɗen kaza, puɗɗen heɓgo sababuuji. To sababuuji ɗi o waɗi kanko, e sababuuji ɗi o waɗi haa meeɗen, e sababuuji ɗi o waɗi dow lesdi man, e sababuuji ɗi o waɗi her meeɗen man bo. Ɗum bo sababuuji man ngam ɗi kuuwa. O hokki hakkiilo, o hokki sembe ɓandu, deydey ɓandu huuwan. Nden kam nde o waɗi sababuuji ɗi, sababuuji man ɗin kuuwa, njottina goɗɗo haa ɗum ɗo, haa risku muuɗum. Ngu keƴangu har maako kanko Allah kam. O anndi goɗɗo ko o wuurdata nyande o fuɗɗi wuurgo haa waddugo nyande o maayi, fodde kazaare man ɗo ɗum o wuurda. Amma goɗɗo on Allah waɗi sababuuji dimbo nder sababuuji man ɗi yottoro fodde nde Allah heƴani ɗum riski ɗum haa ngeendam muuɗum. Amma na heƴito ɗum, ɗum waran ɗum tawa ɗum huuwi kal, huuway bo kal kam. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo wari no ƴami mo. Rooke maako. Annabiijo yi mo, laari mo, tawi goɗɗo kuuwo, cembiɗɗo, marɗo sembe huugo. Mo ɗume marɗa haa saare ma? Mi woodi le'el. Mi woodi bo hils. Miɗo we'ita ɗum, mi suddo yoga maajum. Mi waɗi hilsu man ɗo. Annabiijo hooci reeta maajum, fe'ini ɗum her ɗum mo soodata ɗum. Ɓe mbaɗi muzayada, min mi soodan ni, goɗɗo ɓesdi, goɗɗo ɓesdi, haa ɗum dari. To Annabiijo soorani on man, hooci ceede man, soodani mo fe'irde, be ɗum ɗo seŋani mo, hokki mo. To, luttuɗum man hokkiti mo ɗum ka ya wurdu. To ya kadi ta ngara haa am ɗo kam sey ɓaawo balɗe kaza. On man dilli, yehi fe'a wara soora, fe'a wara soora. Ɓaawo balɗe ɗe Annabiijo heƴano mo ko o wari, o wardoy be dinaaruuje ɗuuɗɗe. Annabiijo wi mo ya waɗu non kadi. Kana ɓii Adama huuwa faggito. Na heɗito risku man ngu wara. Seydina Umar radiyallahu anhu o wi, o yi'a goɗɗo, o ƴama, o yi'a goɗɗo heewa mo gite, o wi. O yi'a goɗɗo heewa mo gite, o yerdo ɗum. To o ƴami yimɓe wayne o ɗume huuwata? Ɓe mbi mo wala, to ɓe mbi mo wala kuugal ni, o wi o rufi haa gite am. Si kuugal kala shak. Na heɗitaago non, e heɓi, e ɗum keƴana ɗum e risku ɗon, Allah cenɗo resi ngu haa lesdi. Amma sey tokkoɗen sababuuji ɗi Allah tiggi, jottoroɗen haa risku maajum. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Kanko Jawmiraawo, kanko tagi samanji be lesdi. Fi sittati ayyamin, har nyalɗe jeego. Tagi samanji be lesdi nder wakkatiiji jeego. Be nyalɗe kam foti ɗum dimbaago naange be lesdi man ɗo, kanjum lesdi man kanjum waɗata, walla bo dimbaago lesdi, les naange man kanjum waɗata nyalɗe, jemma be nyalawma. E nannin kam wakkati samanji man be lesdi kana tage man ɗo kam ɗum walano. Nden kam o tagi ɗum nder wakkatiiji jeego keƴaaɗi, ɗi kanko Allah cenɗo wiyete annduɗo hakika mum. Wa kana arshuhu alal ma. Wakkati haa o taga samanji be lesdi man ɗo, arshi maako ɗon dow ndiyam. Nde ka arshi man aartu tageego, ndiyam bo aartu tageego. Amma ndiyam man noy ɗum ko woni kanjam? Ndiyam man ɗum ndiyam bana ɗam hawti bana ngi'eten ni non non, walla ndiyam man zarraaji maajam ɗon. Zarraaji maajam wolwana. Yani, hari gonɗen ɗon haa hawa ɗo be ndiyam ɗo. Zarrahon man, to zarrahon man ɗon to kon kawti ndiyam man ɗum ɗumano. Mukawwinaaji kawtooji mbaɗa ndiyam man ɗon nder hawa ɗo. To foti mukawwinaaji man ngoni toon. A ndiyam ɗan haqiqatan ɗum kawtuɗum ɗum latti ndiyam. Allahu a'lam, Allah cenɗo on annduɗo. E bo, ta paamen bo arsi man o ɗon dow ndiyam man, bi maana ndiyam man ɗon ɗo taɓi al arsi. Yani arsi man ɗo jooɗi dow ndiyam, ndiyam ɗo taɓi ɗum. La, innama, jooni samanji be lesdi fuu nam ɗo les arsi, arsi ɗo dow maajum. To, nden en paamata ndiyam man ɗo latti, kanyum latti ko taɓi arsi Allah cenɗo. To, ɗum kanjum ɗum gaybu, Allah cenɗo hibrake en ɗum, nuɗɗinen ɗum bana o hibri. Yeeso samanji be lesdi tagi, warsi o arsi Allah cenɗo tagaaɗo, ndiyam bi'eteɗum ndiyam ɗum bo ɗum tagaaɗo. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah cenɗo o tagi samanji be lesdi. Ngam o jarribo on ɗum aayaaje. Aayaaje kandotooɗe dow timmuki baawɗe maako. O jarriborto on be maajum, moy nder mon laati ɓurɗo wooɗgo kuugal, moy nder mooɗon laati timmitiɗɗo kuugal, yaani moy on nder mooɗon miccitortooɗo be aayaaje maako ɗe, ɗe pooɗa ɗum, ɗe njaara ɗum har nuɗɗingo mo be hulgo mo. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'dil mawti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. To a wi'i yimɓe, on imminteeɓe ɓaawo maaygo, ɓen hufriiɓe, hufrantooɓe Allah cenɗo ɓe mbi'an, ndaa Qur'aaniire nde, nde wonaa walla bolle tabbitinanɗe ƴummungal ɗo, ɗum wonaa sey ɗum sihiri banguɗo. Ɗum huunde sirotoonde hakkilo non, naa ɗum hakiika. Wala in akharna. Enen kana ɓe miccitaaki baawɗo tagugo samandi be lesdi man o immitinan bo ɓaawo maaynugo. Wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda la yaqulunna ma yahbisuhu. To min cabbitini yangada min accini ɓe haa wakkati keeƴaaɗo, la yaqulunna, ɓe mbi'an, ma yahbisuhu, ɗume faddi yangada man? Ɗume ko jo'ini ka? Ɓe ngancan. Ala yawma ya'tihim laysa masrufan an. Allah cenɗo wi nane, nyande yangada man waranta ɓe, ka laataaki ka pirlititteeka ka accine ɓe. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Ko ɓe laati e ɓe nganca her muuɗum, wa haqa bihim, filti ɓe. Nyande to ɓe immitinaama, nde yangada man waranta ɓe, ko ɓe kaltanan ɓe ɗumanotono ɗum, ko ɓe ngancano ɗum wiyeteno yangada go, ɓe mbi'anno ko faddi ka go, to kawri ka filti ɓe, to kawri nyande nden ka filtan ɓe, wala e ɓe kisra har maaka. Wala in azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. To min mettini goɗɗo, Allah cenɗo wi to min mettini goɗɗo, min ndokki ɗum enɗam ɗam iwgo e amin. Summa naza'naha minhu, hooti min itti ɗam har maako. Innahu la ya'usun kafur. Kanko man o ta'o gikke. Kafurun, ɗuuɗa kufrakiijo. Moƴƴere goɗɗo giɗɗo ɗum sanne. To heɓi nde kam, hooceego nde har maako kam sey be nasku, sey be dippititgo, be hoocugo be sembe. Rahmatan summa naza'naha minhu. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Nde ka to ɗum moƴƴere kam, to goɗɗo hokkaama nde nangan, yiɗataa hoocaneego nde. To haa nde hooce kam, sey to nde ɗoofaama be sembe. To Allah cenɗo o wi to min ndokki goɗɗo enɗam amin, ɓaawo ɗon min itti ɗam har maako, kanko man o la ya'usun, o tayɗo gikke. O wi'a jooni kam moƴƴere man o meeɗataa heɓgo bana maare kadi. O ta'a gikke her ko huuciti. Kafurun, ɗuuɗa bulkiijo moƴƴere man bo har ko saalino bo. Moƴƴere man nde o hokkanooma nde, o nafitorakeno be maare har ko saali man. O anndita ɗum ɗum moƴƴere. Ko jonta ɗo nde wirni her maako man bo, o yetta Allah ceniiɗo deydey ko o gasnirno be moƴƴere man bo, ɗum bo tawa o waɗataa ɗum. Her ko huuciti o tayɗo gikke, her ko saali bo o buloowo moƴƴere maajum. Wala in azaqnahu na'ma'a, to min mettini mo bo moƴƴere, min ndokki mo moƴƴere ba'da darra'a massathu, ɓaawo torra memnooɗo mo, heɓino saɗeende, ɓaawo ɗon hoyeende wari, la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni. O wi'a jotta kam masiibooji dilli acci yam. O fimdindirtaa ɗum be Allah ceniiɗo. Bana masiibooji man ɗo, saɗirmaaji ɗi o yiidanno man ɗo, ɗi ngarno be sago maaji, o ɗo dubra be maaji, ɗi ndilli jonta bo. La, Allah ceniiɗo wiyete kuuɗo ɗum. Walla on o lortinanno ɗum moƴƴere maajum nde, nde Allah ceniiɗo. O annda nde, o yetta nde. O wi'a zahaba sayyi'atu anni. Innahu, no kanko, la farihun fakhur. O ceyotooɗo bo moƴƴere nde o heɓi, o jukortooɗo be maare bo. Illa alladhina sabaru, sey ɓen munyooɓe. Munyooɓe laatiiɓe muumini'en, munyooɓe kam, ɓen kam to laatake moƴƴere heɓiino ɓe, ɓaawo ɗon moƴƴere man nde hoocaama har maɓɓe, ɓe munyan. Ɓe anndita Allah on ɗum kuugal muuɗum. Kanko moƴƴuno, kanko bo itti moƴƴere maako man ngam hikmaaji ɗi maako ɗi o anndi ɗum. Hikmaaji man bo woodi haa maaji khayru har ɓii Aadama on. Wa amilu salihati. Sey ɓen munyooɓe kuuwi kuuɗe booɗɗe. To ɓe laatake ɓe ndokkaama moƴƴere man bo, ɓe kuuwan kuuɗe booɗɗe. Ndaa ɓe kam ɓe ta'ataa gikke to moƴƴere man ittake haa maɓɓe. Ɓe mbulata bo moƴƴere maajum ko ɓe nafitorono be maare yeeso Allah Ceniiɗo itta nde har maɓɓe. Ula'ika lahum maghfira, ɓe ɗo woodani ɓe yaafuye. Wa ajrun kabirun, woodani ɓe bo mbarjaari mawndi. Fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruk. Beli an, Allah Ceniiɗo wi annabiijo, a accan ɗo yoga ko wayete her maaɗa, ɓernde ma bo ɗo ɓillori ɗum. An yaqulu, ngam ɓe ɗo mbi'a, lawla unzila alayhi kanz, haɗi ndesaari jippine dow maako, haɗi o mara jawdi lattindi kanz. Aw ja'a ma'ahu malak, walla haɗi malaa'ikaajo warda be maako, gonɗinanɗo mo. Ɓernde ma ɓillorto hewtingo ko jippina dow maaɗa. Acca yoga maajum, ngam kala nde kewtinɗa ɓe fuu, a fottan be ŋaanco maɓɓe. Ɓe mbi'a haɗi o jawdi jippina, o mara jawdi, haɗi malaa'ikaajo warda be maako. A accan yoga ko jippina dow ma, a hewtinta ngam konnguɗi ɓe ɗo. Innama anta nadhir. An kam a baggiɗinoowo, a kulniroowo ɓe yangada Allah Ceniiɗo. Wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah Ceniiɗo wiyete wakiiliijo joftanteeɗo kala huunde fuu. Nde ka hewtinta ɓillora nasku be ko ɓe mbi'ata. Am yaquluna iftara. Walla ɓe mbi'an, ay, accu bal, ɓe ɗon mbi'a kamɓe heeferɓe Makka, iftarahu, annabiijo hasi Qur'aaniire nde. Qul, Allah Ceniiɗo wi ɓe, fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. Ngadde suuraaji 10 bana maare kasaaɗi. Wad'u man istata'tum min dunillahi. Ƴewne bo mo mbaawɗon ƴewnaago haa wallotiron be muuɗum fuu ga en Allah Ceniiɗo, ko luuti Allah Ceniiɗo. Mbaɗon bana Qur'aaniire man ɗo suuraaji 10, ban suura nder maare. In kuntum sadiqin. To on lattake on gonɗuɓe her ko mbi'oton, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hasi. Fa in lam yastajibu lakum. Allah Ceniiɗo wi to ɓe njaabaaki on har huugo waddugo suuraaji 10 man, fa'lamu annama unzila bi ilmillahi. Onon juulɓe, anndite Qur'aaniire nde, nde jippinaande be anndal Allah Ceniiɗo. Nde jippinaande, Allah Ceniiɗo anndi anndal muuɗum woni har maare, ko Allah wi ɗum woni e maare. Wa an la ilaha illa hu. E nde deweteeɗo, dewreteeɗo haqiiqa walaa sey Allah Ceniiɗo. Fa hal antum muslimun. Onon on dogotooɓe dow juuldamku man, yani ndooge dow juuldamku man. Nde kam to fa'lamu man o, juulɓe man ɓe wi'aaɓe fa in lam yastajibu lakum, to ɓe nootanaaki on har waddugo suuraaji 10 man, nden kam annde Qur'aaniire nde, nde jippinaande woni her maare anndal Allah Ceniiɗo. E bo annde bo Allah tan woni deweteeɗo, ndooge bo dow lattaago on juulɓe. E to fa'lamu man ɗum heeferɓe man yankirannooɓe wi'anɓe nde hasaande man ɓen, fa'lamu umroore man haa maɓɓe huucitina bo. To ɓe njaabaaki on kam, nden kam kamɓe man onon ɓe on njaabaaki kam, nden kam anndite Qur'aaniire man nde jippinaande diga Allah Ceniiɗo, anndal Allah Ceniiɗo woni haa maare. E an jaɓe bo no walaa deweteeɗo sey Allah Ceniiɗo. Kadi on ɗowotooɓe ɓaawo on silmooɓe ɓaawo on tampi fe'anaago Qur'aaniire lattiinde ɗum muujiza nde. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha. On lattiiɗo ɗon muuya ngeendam duniya be jaage muuɗum tan wiyete haaje muuɗum be kuuɗe muuɗum. Allah Ceniiɗo wi nuwaffi ilayhim a'malahum fiha. Min kebbinanan ɓe kuuɗe maɓɓe man har duniya ɗoɗɗon. Wa hum fiha la yubkhasun. Ɓe nakkisantaake deydey ko Allah Ceniiɗo muuyi hokkugo ɓe. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Ɓe nufotooɓe be kuuɗe muuɗum fuu maaje heɓgo duniya tan. Allah Ceniiɗo wi ndaa ɓe kam ɓe ngalaa geɗal har alaahira. Illa an-naru, geɗal maɓɓe kam sey yiite. Wa habita ma sana'u. E woodanaaɓe her laahira man sey yiite, wa habita ma sana'u, ko ɓe kuuno latti ɗum booɗɗum man, fiha har duniya ton, ko ɓe kuuno man ɗum yirbi. Wa batilun ma kanu ya'malun. Qa'ida kulliya kadi, kala ko ɓe latti e ɓe kuuwi fuu baaɗilijum. Hatta to ɗum latti ɗum suura kuuɗe booɗɗe bo, to lattake nuforaama be maajum duniya tan kam, ɗum baaɗilijum, ɓe tawoyta mbarjaari man har Allah Ceniiɗo. Afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Ulaika yu'minuna bihi. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduh. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih. Iri on laatiiɗo ɗon dow bayyina, ɗon dow hujja laaɓɗo. Hujja bo min rabbihi, mo iwɗo e jawmiiko Allah ceniiɗo. Wa yatluhu shahidun minhu. Hujja ka o jogi ka bo, ceedoowo minhu, mo woni Qur'an. Mi yewtananooma nde haa to. Imam Shawkani wi, haala to laatake nde, ɓe mbi'an nde nde hasaande, to nde hasaande kam ngadde le suuraaji 10, nde minhu man on lamiri man lorantoondi Qur'aaniire man. Ceedoowo laatiiɗo Qur'an bo, yatluhu ɗon tokki bayyina o. Lafzu bayyina man ko ɗum lafzu laatiiɗo dewɗinaaɗo bo, lamiri man warti dow maako bo, be tawtilaago bayyina man be burhan. Ay, ala bayyinatin, ala burhanin. Yatluhu hu man o lorano burhan, laatiiɗo mo bayyina o tawtila haa mu. Wa yatluhu shahidun minhu. Ɗon tokki bayyina hujja ka o jogi ka bo, ceedoowo laatiiɗo Qur'an. Yaani, hujja ka o tuugi dow muuɗum ka, ka woodi ceedoowo. Kala ko o huuwata, kala ko o accata, kala ko o wi'ata, kala ko o accata fuu, ɗum woodi ceedoowo laatiiɗo Qur'an. Ton ton laati ko huuwete man ma hujja mum kaza, ko accete man ma hujja mum kaza. On baaɗo banni. Wa min qablihi kitabu Musa imaman. Yeeso Qur'aaniire nde, ko arti nde bo deftere Annabi Muusa. Nden man bo na haa awamirji Allah cenɗo, umrooje Allah cenɗo gal jiha tawhiidi, gal jiha akhlaqji, gikkuuji, ka fuu na defte Allah cenɗo ɗon potti dow maajum. E non ko arti Qur'aaniire man bo, woodi deftere nde Allah cenɗo jippini, nden bo hujjaaji ɗon ɗon. Kay laati deftere Annabi Muusa, imaman, deftere man nde, nde yaaketeende, nde tokketeende. Wa rahma, nde hinnaye bono haa Bani Isra'iila'en. Ɓe laati e banni jogiiɓe hujja, hujja laaɓka, hujja man bo ɓe ngoodani ka ceedoowo laatiiɗo defte Allah ceniiɗo. Ɓee ɗo man, ula'ika yu'minuna bihi. Ndaa ɓe laati nuɗɗinooɓe ko Allah cenɗo, Qur'aaniire nde Allah cenɗo jippini, walla bo nuɗɗinooɓe ko Allah jippini. Wa man yakfur bihi min al ahzabi, ɓen hufrantooɓe ko Allah jippini man, Qur'aaniire nde ɗum laati ɗum mooɓeeji. Mooɓeeji mbannoɓe tahazzubu dow annabiijo. Heeferɓe Makka man, heeferɓe ɓe gal nder jazira man. Fannaru maw'idu. On laatiiɗo kufrantooɗo nde, yiite wi'ete iinorde muuɗum. Fala taku fi miryatin minhu, taa laata har seko e maajum. Innahu alhaqqu min rabbik. Kangere nde, Qur'aaniire nde, ɗum goonga ka iwgo e jawma. Fuu bako caalinoɗen keenya, khitab linnabi wal maqsudu bihi ghayruhu. Annabiijo wolwana, amma ko nufete be muuɗum tanaa annabiijo. Fala taku fi miryatin minhu, taa laata har seko her may, innahu alhaqqu min rabbika, ɗum goonga iwka diga jawma, walakinna akthara nnasi la yu'minun. Sika ɗuuɗal yimɓe ɓe nuɗɗintaa. Wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Allah ceniiɗo o wi, moy ɓuri toonyaago diini kasotooɗo dow Allah cenɗo fewre? Hasani Allah ceniiɗo fewre be wiigo Allah cenɗo woodi kawtiɗɗiraawo. To ɗum malaa'ika'en, ɗum ɓiɓɓe Aadama non. Allah wi labbi ɗum ceetotooɗum har Allah ceniiɗo. To moy ɓuri ni laataago toonyaago diini ɓee ɗo? Walla kasotooɗo wi'a, e toonyotooɗo wi'a Qur'aaniire nde naa nde Allah cenɗo. Laafa nde har annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Moy ɓuri toonyaago diini oo ɗo? Yani woodaa ɓurɗo toonyaago diini. Imam Shawkani waddi lafta har ɗo, siinga af'alu tafdil. Moy ɓuri toonyaago diini oo ɗo? Yani ka annu walaa ɓurɗo toonyaago diini mo. Nde ka ko riiwa kam, ɓurɗo toonyaago. Amma potatɗo be maako toonyaago kam, na riiwaaka haa aslamu ɗo. Faman aslamu. Amma o wi, o non maqamul kalami kam, ko nufete kam walaa ɓurɗo toonyaago diini oo ɗo man. Na ɓurɗo toonyaago man riiwaama kanyum walaa, amma potatɗo be maako toonyaange kam ɗon. Na kanyum laati maqama man riiwan. Nden kam baɗɗo ni man kam kanyum laati hooreejo toonyiiɓe. Ulaika yuraduna ala rabbihim. Ɓe hasotooɓe dow Allah cenɗo fewre, ɓe pe'inte dow jawmiiɓe nyande ƴummungal ngam hiitaago dow maɓɓe. Wa yaqulul ashhad. Seedotooɓe mbi'a. Seedotooɓe man Imam Shawkani wi malaa'ika'en, walla annabo'en, walla moodiɓɓe hewtinnooɓe yimɓe man e noddaandu daawa Allah ceniiɗo. Ɓe mbi'a, "Ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim." Ndaa ɓee ɗo kamɓe laati fewɓe dow jawmum'en. Ɓe kasanake Allah Ceniiɗo kawtiɗɗiraawo. Ɓe mbili Qur'aaniire nde ɓe lenciti nde har annabiijo alhaali nde maako kanko Allah Ceniiɗo. Ɓee ɗo seedooɓe man mbi'a non man ngam mbusta ɓe dow mooɓgal takle her darorde darngal man. Ala la'natullahi ala zalimin. Nane laanoore Allah Ceniiɗo tabiti dow toonyooɓe. Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja. Ɓen faddotooɓe yimɓe kaɗa ɗum'en laawol Allah Ceniiɗo, kamɓe laati zalimina man. Wa yabghunaha iwajan, ɓe ɗaɓɓita ngal bo laawol Allah Ceniiɗo ngol, ngol leliingol. Yani ɓe ndaara ngol, ɓe noddira ngol, ɓe tindinira ngol ɗum laawol leliingol. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Kamɓe ɓe wulooɓe alaahira man bo, ɓe nuɗɗinay. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Allah Ceniiɗo wi ɓee ɗo ɓe laataaki ɓe tampinɓe her lesdi. Haa ɓe ngoni man ɓe keɓindi ɓe ɗon peƴƴano Allah Ceniiɗo, naa ɓe tampinɓe. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya. Ɓe ngalaa bo ga'en Allah Ceniiɗo heerniɗiraaɓe dunyananɓe ɓe ko Allah Ceniiɗo fe'inta dow maɓɓe. Ɓe ndaɗataa Allah Ceniiɗo. Walaa goɗɗo bo laatiiɗo paddantooɗo ɓe ko Allah Ceniiɗo muuyi dow maɓɓe. Amma Allah Ceniiɗo munyani ɓe, ɓe mbi'a ko ɓe mbi'ata man ngam yangada cowane ɓe. Kanjum o yudha'afu lahumul adhab. Yangadaaji cowane ɓe nyande darngal. Ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsiruna. Ɓe laataaki har duniya ɗo ɓe ɗon mbaawa nango. Yani ɓe nanan nanɗe ɗe waajitaago. Wa ma kanu yubsiruna, ɓe laataaki ɓe ɗon ngi'a bo. Ɓe mbaawaa yiigo bo, yani ɓe ndaara daarɗe ɗe miccitaago. Ɓe ndokkaama nanɗe, ɓe ndokkaama giɗɗe, amma lakin ɓe nafitoraaki be maajum haa songo ɓe haa jawmu dokkuɗo ɓe giɗɗe be nanɗe man. Ulaika alladhina khasiru anfusahum. Allah Ceniiɗo wi ndaa ɓe kamɓe laati asruɓe ko'e muuɗum'en. Ko'e maɓɓe man ɗen ɓe asri. Yani, asar kam goɗɗo asri huunde mum, asri jawdi, asri kaza, hoore ɗo lutti. Amma kamɓe man ɓe asri ko'e maɓɓe. Battuɗi ɓe ne'iminono, ɓe her saare darngal man ɗo, ɓe komine ni, ɓe ngarti ɓe nastinteeɓe yiite. Ɓe kana ko'e maɓɓe ɗen ɓe asri. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Ko ɓe laati ɓe ɗonno kaso dow Allah Ceniiɗo ɗum wiyete woodi kawtiɗɗiraawo, woodi kaza, woodi kaza man. Ɗum man ɗum eeri, ɗum wirnake, ɗum acci ɓe. Ɗum waranay ɓe wakkati ɓe nanga. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Allah Ceniiɗo wi fakat har alaahira kam, kamɓe laati rusɓi. Kamɓe laati ɓurɓe rusɓaago. Inna alladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Ɓen nuɗɗinɓe kuuwi kuuɗe boɗɗe, njankinani Allah Ceniiɗo, njankini her jawmum'en, ɓe bo kamɓe laati yimɓe jawmu'en aljanna, ɓe kanyum'en duumotooɓe nder aljanna man.